Manatu Samoa o lo o manuia oe, o lo o tau fai tumuai tutusa i tatou i le faasoa manuia a lo tatou Atua. Ia, ua aumai foi lou soifua. Manatu o lea ua tuua lotu i nisi vaega o le lalolagi. Ia, e i ai lo tatou atunuu o Samoa, o lea ua ou vaai atu ua tatonu lava le itula e 6, lona uiga o lea ua sauniuni lotu o le aoauli, ia pe a faapea o tailua lava lotu i totonu o nuu ma afioaga. Lea o le ta o le 6 i inei, ia o le ta le 1 i Niu Sila, ia o le ta po o le ta lena o le 11. E i ai lau malo taua o lenei aso. E i ai le talitonuga Samoa e eseese lava manatu ma lagona. E sau le aso e gasolosolo mai faagasologa o aso, o le kalena. E alu atu aso, e omai aso. A o lo tatou, o lou soifua ma lou ola e faalagolago i aso ia e auauai mai e lo tatou matai, e lagona ai lava le mea o le fiafia faiae, o le loto ma le mafaufau, ina ua mafai ona maua avanoa, o avanoa le aumaua, o avanoa e titie ae ai lagona o manatunatuga, ia, i le tagata lava ia ma le faagasolosolo mai o taimi ma itula, i le oso ae o le la i le taeao ma le tusao o le mata o le la feagai ma feau ma galuega, o i latou e usu ma agai mai i le fale i le afiafi, o i latou e tapena i le sifi o le po, taimi o i latou e galulue ma le taimi o le pogisa. Ia pei o lea ou te talanoa atu i le fuaitua o atunuu, e i ai lenei atunuu e faagasolo atu ai le tatou polokalame. Aisea? E 24, tele o galuega e 24/7, ia shifts o mo mea o galuega. Ia ma o le nature lea o atunuu i fafo, e le faalemaua tele i le tatou atunuu le mea o le sifi foi lele round the clock. Ae pei e tele lava ina ou talanoa atu i tulaga na i le uiga ma le soifuaga o lo matou nonofo maumau ai i fafo. E le o se olaga faigofie, e le o se olaga, ioe, e le o se olaga e faigofie ona o matou leaga e le gata i le taumafai e tausi a matou fanau, ia, ae e galulue foi, e tatau lava ona galulue uma le tama ma le tina. I totonu lava o Amerika, Niu Sila, o Ausetalia, e tatau lava ona lua income a se aiga. Ioe, mo le a? Ia, mo le mea lena ou te fai atu ai, a faitio mai i latou o lo o nonofo ma faamuli mai i lo tatou atunuu, e le tatau ona faitio. Leaga o le soifuaga ma le ola, pei la o lea na ou taumafai atu ai. O le olaga i fafo nei e tatau, we have to have two incomes at least. O le a le uiga o lau tala? Ia tatau ona tofu le tama ma le tina ma le income i totonu o se aiga. Ia, e pei e oo loa la ina oo ina le talafeagai, toatele tamaiti ae le, ioe, o lona uiga pau la le mea e nofo, nofo loa le tina i tamaiti ma faasoasoa tamaiti i a latou aoga, aua e tasi lea tiute o le matua le faigofie o le a, aemaise young couples, latou lea e laiti a latou alo ma fanau. Ua ou vaai foi au i lau fanau ia ma le tau fatufatuae o latou aiga, ia o lena. Ua latou iloa le mea e tatau lava ona lua incomes, e tatau lava ona, ia, ae a toatele loa le fanau, ua tatau loa la ona tilotilo i se isi itu, ia, e mafai ona, ia, ae pei o le uiga lena. Tala amata e amata ai le tatou polokalame ma le agaga faafetai i le Atua, ia, ona o avanoa o lo o ia faasoasoa pea mo oe ma au ma i tatou uma. Lo matou Tama le o i luga, ua sauni i o luma e le au agelu uma ma le leo malie viiga ia te oe. Faafofoga mai a o tau mafai i matou i ni viiga e tatau ma lou alofa e le mafai pe se e tusa ai. Le Alii Iesu le faaola mai, faafetai i lou alofa na maliu ai oe ma sui lou maliu tiga ua ola ai matou. Faafetai tele le Atua lo matou Tama i lenei foi aso fou ua aulia ma le manuia. Matou oo mai i le faatafiti o aso o lenei vaiaso, faitauina o ona aso e 7. Ia, matou i ai i le aso mulimuli lenei, toe aso o lenei vaiaso, o le aso 7 o le vaiaso. Le agaga faafetai ia te oe ona o lo o tumau le ola ma le malosi, o le ola faafouina, le faaopoopoina o aso i le soifua ma le ola o le tagata. Ia, ma lau leoleoga e le mafai ona e tuulafoai i matou. Te leoleo ma puipui lo matou ulufafo ma lo matou ulufale, o totonu o lo matou lio faleaiga i le feoai ai o a matou fanau i luga o auala televavave. Ia, Tama e, faafetai i lenei aso, faafetai i le matagofie, leai se uiga ma se foliga louloua feagai ma lenei atunuu. Ia, tatalo e faafoi atu le viiga o le faamanu ma le faafetai ia te oe, o lau meaalofa sili o le ola i o matou tagata. Ia, valaau ia te oe, afio maia o lou Agaga sa, o lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili, tautoalua le auaunaga, tautoalua sou vaivai ma sou le atoatoa, faagaganaina le vaivai o le tagata e atoatoa mea uma ia te oe. Faalototetele o manatu lelei, o manatu e ono atinae ai ia lo matou va nonofo i lo matou lio faaleaiga aemaise lo matou atunuu. Na ona matou lalafo atu ma faamoemoe atu ia te oe, a o lau lava afio e te faatonutonu ma faataunuuina mea uma i lo matou ola. Pena lau upu i le aso a taeao, ioe, folafola ma le manino, folafola ma le totoa, folafola ma le mautinoa o lo o e faatasina lau aufaigaluega. So'u foi le atoatoa i le aso a taeao, faatumauina e lau afio lau upu i o matou gutu i fofoga o lau aufaigaluega. Ia, o le tatalo Tama e avatu taitai atu lo matou ola. Ia, manatu i nisi itu lalolagi ua maea le tele o lau feau folafola i talaia o puipui ma tatala faitotoa o lou malumalu, ulufale lau fanau tapuai, avatu lou viiga. Ia, manatua foi ia le fono tele a le Ekalesia Aoao o le EFKS, ia, o lena vaiaso o folifoli mai, o le tapena atu mo lana fono tele, usuia mataupu e ono atinae ai lau Ekalesia i le itu i fafo ma le itu faaleagaga. faataunuuina e lau afio seia oo foi ina ua taumavae, taumavae lava ia te oe e te tu i lo matou va feagai, matou tagata ola. Ia o la matou tatalo i lenei aso, tatou ma oe seia oo mai foi le faaiuga o le tautua ma le auaunaga i lenei afiafi. Viia oe i mea ua mafai ona matou faatinoina. Ia aua lava o matou tagata Iesu, le suafa ua matou ole ma valaau ai. Amene. Malele malie e se e tatau Lo matou tama e le o i luga Ua sauni i ou luma e le au agelu uma malele malie viiga ia te oe. Pese 16. 16 le numera o le pese i le Tusi Pese. Lanu luli lea le EFKS. O le pese pei e aumai ona upu ma aumai ona mafaufauga i le tusi o Isaia. O le Isaia e 12. Sorry. La, o le la V ma I e lua. Fia. 57. 57. Ioe, lena, ua pei e aoga foi nai mea ia e matuai galo lava sole le faaloma o nei mea, nei fuainumera ma pei e sau lava faigofie, 1 o 10, 10, 20, 30, ua faiga le 3 ekisi, ia ae oo mai loa la le tama foi lele o le la, la ma le ekisi, e si ma le la, tau nenefu loa ma le channel a tatou. Ia pei e manaia lava nai mea ia e fai ma faamanatu. Faamanatu mai ia te oe ma au ma tatou uma. Ia, o le Isaia e 57, a o lona fuaiupu e 15. Pei o i ina lea e na tatai i ai le vaai a i latou foi na tusia nei pese, ma latou fafatu mai ai upu o le Afioga Paia a le Atua, e tatai i ai mafaufauga o tusi pese, ia ma i latou na faaupua nei pese, ia ma latou fatufatuina lyrics. So e le o ni manatu foi e aumai faalauaitele i mafaufauga faakerisiano, o mafaufauga e aumai i totonu o ona afioga. Tusi Isaia mataupu e 57, a o lona fuaiupu 15 faitauina faapea: Auā o lo o faapea ona fetalai mai o le ua maualuga ma ua silisili, o le afio e faavavau e paia lona suafa. Ou te nofo i le mea maualuga ma le paia, ma te nonofo foi ma le ua momomo ma ua maulalo lona loto, e faamafanafana i e ua loto maulalo, ma faamafanafanaina loto o e ua loto momomo. Tasi upu lea, tasi lea vaai le me tala le masani na ou atu le upu maulalo. E tautala ai foi i le tusi lea. Le aumai foi i le faaaoga mai le upu maulalo. Ae saili le Tusi Paia e le faaaogaina e le Tusi Paia se upu tau o se maualalo. O le upu e faaaoga e le gagana a le Tusi Paia o le M-A-U L-A L-O. Lea la fai mai le vaega lea o le tusi, ua le manatu le Atua i lona tulaga maualuga, the highness and space. O le ua le manatu i lona afioaga maualuga, maualuga lava. A ua manatu le Atua se i alu ifo e faamafanafana i le tagata loto momomo ma le tagata loto maulalo. Uiga na o le fasi faitau lea na tusi mai ai i le pese lea. Fai mai lona faitauina, auā o loo faapea ona fetalai mai o le ua maualuga ma ua silisili. Tatou te talanoa loa i upu na. Ia, tatou te talanoa loa i le maualuga ma le maulalo. O lona uiga o le opposite ways lea e tautala mai. O le maualuga o le Atua, ua na le manatu i lena. O lona silisili ese, ua na le manatu i ai. A taili foi la i le aotelega o le mataupu lea, ua faasino mai e le Alii le amio leaga o le nuu, ua faamafanafana foi i ona tagata. Ioe. Tele ia o le taua e le gata o lau vaai lautele i le mataupu, ia, a o lau vaavaai i le fuaiupu pei ona ou faailoa atu nei, lea la ou toe faitauina atu, auā o loo faapea ona fetalai mai o le ua maualuga ma ua silisili, o le afio e faavavau e paia lona suafa. Ou te nofo i le mea maualuga ma le paia, ma te nonofo foi ma le ua momomo ma ua maulalo lona loto. E faamafanafana i e ua loto maulalo, ma faamafanafanaina loto o e ua loto momomo. Ia, lava na upu e faamatala mai ai ia te oe ma au le nature o le Atua. Ua le manatu le Atua i lona mamalu ma lona paia atoatoa. Ioe, i le lagi o i ai ona viiga. He's an exalted God. O le Atua e pale i viiga. O le Atua e maualuga. O le Atua e le mafai na aeina e se tasi. Le maualuga, le mamalu o le atoatoa. O lea la fai mai le vaega lea o le tusi, ma ua vaai, ua le manatu i le ona tuua o ia mamalu, a o le tagata lava ua i ai le loto salamo moni, o le tagata loto momomo, o le tagata loto maulalo, e fia mafuta la i ai le Atua. Ioe, ina ia faaauau si mea lea. A o le tala lea e faafeagaiga atu ai, tala lea o le vaai lea a le perofeta o Isaia, the major prophet, one of them. Ioe, ia manatu ma finagalo le Atua ia faafoisia ma avatu le ola, ia saga e ola ma o tatou saga ola ai pea. Ioe, pe afai e a, pe afai e faatumauina i tatou i le loto maulalo ma le loto salamo moni ma le faamaoni. Ia, lava nei nā upu e taiala i le tatou tautua foi ma le tatou auaunaga i lenei afiafi. E i ai le tatou Malo, e i ai le tatou Malo e mafuta mai i Geneva, ioe, Geneva, Switzerland. O na o le a feiloai mai ai ia le tatou Malo o lenei aso. Onosai mai la, ia se i send le tatou link. Ia, faafofoga mai le tatou Malo ia te oe le uso, ia lena ua lafo atu le ta, ia na e fua mai lava lea o le taimi e te saunia ai, ia po o le ta o le 4 ia te outou ina 9 lelei itula e eseese ai so le tatou sole, talofa e. Ia ua pe ua tau fai si faalemafaufau o le tatou polokalame. Ia, ma ua, o le taimi lea o lea ua lelei le moe, taimi lea o le matua lelei le moe ma le malolo, ia, a o lea lava ua amanaia, ia, se faatalauula a le tatou tautua ma le auaunaga, ina ia mafai ona e le gata pei ua masani tatou i le agai i Niu Sila, agai i Samoa, agai i Ausetalia. Ua e pei ua pei e ua faiva ese foi lopepe i lenei aso, ua fai si mamao tele, 9 itula le eseesega. Ua ou tago nei ou faitau atu, ta nei le itula e 7 pei o le 7 lea ua toe 40 minute. O le ta o le 7 ia matou i inei i Kalifonia, o le ta lena o le 4 i le vaveao i Geneva, Switzerland. Ioe. A o i foi lea e masani ona mafuta mai ai nisi o paaga ma uo a le tatou polokalame. Toalua ea pe toatolu nai tagata na e masani lava ona feiloai mai i ina i Geneva, ia po o Sineva, pei o i ina tatou te faa-Samoaina ai ia lea vaega, lea itu lalolagi, ia e masani lava ona mafuta mai ai foi nai uo ma nai paaga a le tatou polokalame i lea foi vai lalolagi. Ia pei tatou te talanoa loa i Switzerland ia po o Sineva po o Geneva, pei ua tatou talanoa i mea o le snow. Tatou te vaai i mea pei o i vai panoa nei, masani ona faatinoina ai mea o taaloga foi ia e taua o Winter Olympics. Pei o i vai aai nei o masani ona fai mai ai taaloga ia. Taaloga ia le talofa i my hooch, uo ma le paaga ia a le tatou o lo o mafuta mai ia lelei o na ua lua fai tapuaiga ia ma le afioga ia Leota. Ia faatalofa foi ia Jay Sione Lopesi, mafuta mai i Wellington e Niu Sila, e moni Faiumu Samuelu. Ia o lea ua 30 minute te ai le itula e 1 i totonu o Niu Sila. Malo faafetai. Faatalofa atu foi ia Caroline, ia na Caroline Tuala is watching from Mangere, Auckland, New Zealand. Ia, malo faafetai. Sa e lotu Caroline, o na foi ua e oso e Facebook ai ke le lotu. Ai se le, se i kau fai ma o muamua tatou i le lotu. Ioe. Ia faatalofa atu foi ia AJ Failauga, Aki, Peter Asia, ia lena faatalofa atu foi ia i Ale Mau, ioe, Will Yendo, ia ma Pepine Navy. Talofa, malo, malo le folau manuia, malo le faamalolosi i le lotu. Ia, soifua manuia o Rose Sefulu, Rosa Sefulu, Felorini Seu. Ia, malo faafetai. Manuia le polokalame, faafetai tele. Ia, faapena foi ia o Vaiolae Siusta. O lo o mafuta mai, ia faapena foi ia Galu e Te Pati o Toa Brown, ia lea faatoa tuua lotu Wellington, ia happy Sunday polokalame. Ia lena, ioe. Amuia outou, na ua uma tou lotu, ioe. A o le, ioe, pe ua ua toe tau lota mafaufau i le tatou atunuu i taimi nei o mea o tapenaga o faapusa. O isi nuu, ua pei ua gaogao falesa ua tau leai nisi o le lotu. Ia, o ae foi lea o nai matai, fai le tulafono foi lele, ia aua ne i i ai se aiga e toe pusa le umu e ta loa le ogo e toe pusa le umu faasala le aiga. Ia o lea, ae fai atu lava na Tulafono, e ta ae lava le ogo ua le toe pusa, ua le toe pusa se umu o se aiga, ae gaogao lava le falesa. Ioe. O i ina la, na omai loa laia lea o tatou tagata, Na omai loa lea i fafo. Omai loa i fafo ua pau lava le mea foi lele e omai ai, o le vaai, ia, e vaavaai i le televavave o olaga i fafo nei. Ia, ua manatu ai foi latou ua omai e tau atiae aiga, o, e lelei lava le ave e amata tamaiti ina ave i le lotu ma ave i le aoga Aso Sa. Ioe. O tama, tama sese la ia. Tama la ia na avatu ai le sa i le nuu, taumafai isi nuu ma afioaga e tapui mea ia, ia malamalama ai, ua tao ma fue umu o aiga. Taufai se faiga i o tagata i le falesa. A o le mea ua tupu, e tao umu fue umu, na o lea o tama lalafi i ngā uka foi. Ioe. Tatou o mai loa lea i fafo. Tatou o mai loa la ia lea tatou o i falesa. Tatou o i falesa o Ekalesia Papalagi ma isi foi, o i ina la. Na sau loa la ia lea faalogologo i Bible study foi ia, isi foi Ekalesia e le i masani ai. Na alu loa le faalogologo, tau ai ma le faalogo faapea, o, o le sao la lea o le mea. O le sao la lea o le mea. Na te i lava lea ua foi, ua liulotu. Na te i lava lea ua liulotu. E afua la i sea? Leaga foi lea faatoa sau ta faalogologo i i, a o le mea la na fai atu ai, e fiu e tuli i le falesa i Samoa. Ia, e malie foi o tatou tagata sole. Ae o le tala la lena ou te e tele ina tau i ai lau faamatalaga, ona o le taua o mea nei o tapenaga o faapusa. Tapenaga o faapusa. O le matua luma o se aiga, se aiga e fai se saka i le Aso Sa. O le matua, le moi lava lau tala, i le suiga, i le suiga o aso ma suiga o le ola ma le suiga o le taimi. E le sese lau tala le fai atu. O aso ia, a ou talavou, o le ou te faia umu o le matou aiga ma taimi faapena, pei o matou tamaiti o le matou aiga i lou foi lea taimi. E ese foi le uga tupulaga i luga atu au, i luma e muamua atu, o i latou foi sa faia pai mai lou taimi, ia faatoa taumama lava lata faiumu ina ua ota au mai i aoga e maualuga ua ta sau i aoga. Ioe, i Apia ma ta sau ai i fafo. Pei o taimi a, ae o le tala la lena a tagata le au pei o sifi taulelea ia o le matou aiga. Ese le faasaunoa o nei tagata sole. Faalogologo mai le matou nuu moi lava lau tala. E toalua tagata, a o tagata, ioe, e faiaoga le isi, ae pei o le isi alii e nofo i le aiga. O tele ia o faleaoga na ou maua mai ia tagata. Tagata ia pei na ota taua o ota uso matutua ma foi o matou e agai mai le mea o le extended family mai le i o matou matua tausi na matou ola ai. Tama la ia, e oke mai lava i le taimi e, taimi e la e fai le umu. Taimi o valu popo, valu kalo, valu ulu. Ioe, o a mea la e fai, e fai lava la feau o le umu, ae le malolo la ia fofoga o tama sese ia. Oke, ae faatoa faakikino lava le pai mai o se mea ia ita i le taimi e tao ai le umu. Ioe. Ia, a oo foi la ina ota pei ta te tutu meimei foi lele i le aasa o le umu. Mai, e faalogo la i le faiga o tala. Ua, ua, a faalogo atu lava le tamaitiiti e le mafaia le faataulelea, taga fai meaaoga, toaga fai meaaoga. A o tama foi la ia, e sa i le Tulafono a tama ia na ota tu atu la ta aoga tau faitau sa tusi. Ia, e ese le malie. E fai mai a oo i le taimi e tao ai le matou umu pe fai le saka o le pei ta te tau meimei foi pe tuu faapea lota ulu ae tau le asa o le umu. Na omai loa, a o tala la tama, pei o tama foi na iu atu i Universite maualuluga. Ua, e aasa le mea, e aasa le umu. Ia, mea na fai atu i toaga e fai meaaoga, toaga e fai meaaoga, aua tou te o ese atu loa i aoga, faatoa tou mapu lava i le mea lea. Faapena uiga. Ioe, Pei ua tele atu lau talanoa i isi vai i mea lea, ona o le tapenaga o nei mea o Aso Sa. Ia, ua ka sau nei, ua ka vaai i galuega, a, sole, po o fea e i ai nei mau hand gloves, mo gloves foi ia e fai, a, ua ou te fai atu, e matuai moomia, sole, i ka fai atu lona uiga a ka latou foi ma ni ata gloves fai ai ata feau faapena, ae tilotilo mai isi aiga ma, ia, pe vaai ai ata tama matutua ia, a, e faapea, aue ka fefe sole. O ai na fai atu ia oe e te faia le umu i ngā gloves faapena, a, a o mea o le, sole, si o koe kau ni ilo ka mafaufau se ka ke le iloa se pe ka ke aka pe ka ke faafefea ea sole. Ioe. Ia, le sila ngā mea i le aualii, a, na uma loa laia, a o le mea e ese lou fiafia ai. Faleaoga tele lava na ou fai, aua foi o le matou aiga e toatele tamaiti, tele matou. Tele le au matutua, tusa matou te oo i le matou 16, 17, a o le mea o le tamaiti i lalo ifo foi o matou. Fanau a le aiga. Ioe. Pei e faasolosolo atu lava. Ae o le mea na ou puea ma le faleaoga na ou maua mai i se tasi o uso matua, ia, o le uncle. E pei ua ka taua o outou uso matutua, ona e toatasi matua na matou ola faatasi, na faia, na adoptiga faatasi matou uma. Ioe, o mea faleaoga tele o le taimi lava e fai ai meaai. O te fai atu, oka le toatele, a fai o matua tausi a o matou i tupulaga laiti. Na nofo lava le tagata lea, o le tagata lea pei e sifi taulelea, sole, e le ai. E le ai le tagata e te vaai fai mai, fai le meaai, a ai, a fai, ua e maoga, fai faapena fesili mai. E uma ea la na matou ai, ua leai se meaai, e le ai le tagata. Ioe. Pau lava o le mea ou te admire ai le alii i lona tulai mai. A o le taimi a toe fai ai matou feau, oka se faasaunoa o le tagata sole. Ia e aumā foi ni meaai. E pei ta te vaai sole i se itu pe a ta vaai tuu atu la ta aoga o la e saofai mai. Ioe. Anyway, yeah, those are the memories of our lives. Ia, e fai foi o au, e ese foi ia lau vaavaai ma le mea na e soifua ma e ola mai ai. Mo mea o uiga o memories auro ia o le soifuaga ma le ola, le mafai ona galo. Ioe. Ia, pei na agai lau tala i mo mea o faiga o umu, ia se i fue foi la umu, matou umu pe oka, kelea lou gau. Lea na ou fai atu a pe toa 5 le toa 6 matou se sa ea le umu. Na foi o le extended family. Ae tasi lou gaumu e fai uma ia matou meaai. Tasi lou gaumu e fafaga uma toe, tasi, lua, tolu, fa, foi fale. Ia. Te o nai vaega na o le olaga e le mafai ona galo sa. Ae o le mea, tasi le mea mataina, o tasi le au galuega tele na fai aso ou laitiiti. O le uma lona fue le umu, e muamua aumai le tamai ako o le ako e fue ai le umu o le faifeau. Ia, e uma lona fue le umu o le faifeau e tuli mai lava ita i ina i luga o la le uma ona fue le umu. Ka moe, ka moe, ave le umu o le faifeau. Ia, ia o ka loulou loa laia i le tai aua e mamao le matou fale ma le fale o le faifeau. Ia, fai si mamao, fai si... Ia, e mamao i lena vaitaimi, ia tailo i le taimi lenei ai ua shrink le mea ua, a, ua tau pumoomoo le mea. A o lena vaitaimi, ia, e le i tele ni taavale, e te ta te lou mai ai i lalo. Ia, ta alu atu la ta ita ma lata umu, ia e tau fai atu age le solo o tamaiti. Ioe. E o e ave le umu i tai i le fale o le faifeau. A o ngā umu, a oo la i le afiafi, ia, na toe tutuli foi lea o matou i le fale o le faifeau i le mea o le faigalotu afiafi. O le tele lava la o aso Sa, a lelei tele le ulu o le faletua o le faifeau, e matou te toe o atu lava la matou toe ai ai, ia pe fai se galuega i le fale o le i tai i le fale o le faifeau i le Aso Gafua. Ia pei o, ia, o ai la, Oka se nuu, ae fue umuumu le nuu i le fale o le faifeau. Talosia ia tumau lena uiga ma lena, ioe, ia oo mai i le taimi nei. Ae leaga le te i ua tatou oo mai i lenei taimi, ua i ai le suiga. Ia, o le E i ai nai mataupu taua atu, lea foi ua lelei le tatou ma le tatou foi ma le tatou Malo lea nei. Lelei pea lou tago e avatu i luma. Na taua e le afioga i le alii Palemia le vaega lea i lana talanoaga ma le vaega a le autusitala i le na tea atu nei. E ala la ona ou fia fesili i le mea lea, leaga na taua e le afioga i le alii Palemia faitioga o lo o feagai pea ma latou o lo o tetee i le Malo. Ia tatou o ia i le gagana faigofie. E maumau le taimi tatou te faamatalaina ai le upu o le Itu Agai. Mo au lava ia toatasi, it's just a waste of time. Ioe, ua manaia tele lena upu mo i latou o lo o faaigoaina i le igoa o le Itu Agai. Mo i latou e tetee i le faigamalo. I think that's the right word. Aisea, e le i faapea le tatou atunuu mai talu ona tutoatasi. E le i faapea. Ioe. E sao alii uso. Na o le 10 minute a mea ua i ai a uso. Lio, si ou uso, ia alofa atu. O si ou uso o Lio Faavaivai o Manu 36, ia mai i fea, Seattle. Alofa atu uso ia oulua ma le faletua ma le nofo-alo. Ia alofa atu foi Fred Alive. Julie. Alii Lio, ia. E fai atu foi lena vaitaimi sole. E oo foi la le avega o le uma o le faifeau. Pei e pei e faatulaga foi lele tagata ka te tuai atu loa foi lele pei na o ta ita te loulou na o ta ita faapea e tau tusa loa ua tau atu le nuu faatoa fue le umu o lea aiga. Pe afai si o ta tuai e ave le umu o le faifeau. E tilotilo uma atu lava le nuu, e tilotilo uma atu lava le nuu vaai. Lele se vaai i le aiga lele lele faatoa fue le umu. Ia ua iloa foi la, typical Samoa, sole. Ka ke savali ai le auala e le gole se mea. E ese le malie sole. Ia, se i maga maga la ae la e se koiina foi lele. Savali ae se koiina pe fai ae soga ofu vae pe fai ae se short. Se kanaka matua o le nuu. A ke faalogo ka mei. Au pei o aga ai, po o aga, pei se papalagi. Ia fai atu loa ma loka ofu vae, foi le loka ofu vae, kasi angi ofu vae i le tausaga atoa, fai mai. Sole, e vai, pei o pei o kou aga o aga papalagi. Pei pei ni aga ka miki se fai e ia ofu vae o ka maiki la e masangi. E se fai, sole, si le ola se si kama si se. Ia. A ke fai atu la tala mo'i aso. Pei o le agaga foi o nai o tatou tuaa foi ma nai tagata matutua i aso ia. E pei faamā ka ita sole. Si kumukumu ia nang kaka. Pe ka ke kau au ka fu le fai si fai. Wa vai le mea ngā lenga e fai ma e uri vaa le vasega. E ki ngā ringo ka le uri vaa. Ia o loka whaaliinga ko ana ngā ua. Ia pe pe o anga ia ka mau nei. E whaapea ana koe motivate ka ika i o ka aungofie ai. Ai nei loa. Ia, e ngā o le komumo koe ia na kuroa ngofo i ngā uta le mea sa le ai. Ia, o nai uiga, o nai aga masani. Ae pei o lea na ou talanoa atu i le mataupu lea, ina ua taua e le Afioga i le alii Palemia i lana faatalanoaga. Le mea lea o le Pei e foliga mai e omai ua agai atu i le 12 miliona le IOU a le vaega o le latou ia e okaina mo mea o fualaau. Tausia o faalogologo mai le tatou Malo i faigofie ona apo maia lau talanoa ou te talanoa atu ai. Ioe. 12 miliona le tupe ua amata ona agai i ai le mea o le te mataulia foi o i inei pei la o atunuu tetele nei. Tasi lea mea taua ua ta te masani ua i ai lata ita a ta lata vaai le fomai pe te alu faapea mai le fomai po o ai lau pharmacy, o ai le pharmacy e te agai i ai. Tau atu lea o le mea i ai, ia ona ta alu lava lea ta te alu lava ua alu sao ta ita fualaau i le mea i lata ita pharmacy e piki ai. But o le mea lea Ia a fale foi e alii uso na o le fale tifaga na o le tafue o tatou e laiti e nei matua o valu. Ioe. O le ia mataulia o fale nei mo mea o pharmacies e i ai mo vaega e taua o pei o i latou e gaosia le fualaau pharmaceutical. Pharmaceutical pei o latou na e gaosia mo mea o fualaau. O le mea la lea e taumafai i ai le tatou Malo ina ua e bypass le mea lea. E bypass le mea o le o tagata middleman, po o tagata o gatotonu lea e i ai i le va lea o pharmaceuticals ma mea o ma le tatou Malo, ina ia faigofie ai, le gata ina faigofie, a ia taugofie ia tatou mailaau. Pei o le tala le a lau faalogologo atu i le tatou Palemia, e omai i totonu o lata i le 13, sorry, 12 miliona le IOU, ia po o le debt, po o le aitalafu. Ia, a le soifua maloloina po o le vaega o le Health Department, i le mea lava lea ia o le tau o le okaina o tatou fualaau. So, o tagata faigaluega a le Malo, e le tuuaia, e le tuuaia foi le Malo. Ioe, a o ai la tatou te tuuaia? Ia, e le tatau ona tatou tuuaia se isi. E le mafai foi ona tatou tuuaia i le Malo talu ai, i le faigamalo a Fiame. E pau lava le mea tatou te faia, find the source, fai po o le a se vaifofo. Ioe, o le a le vaifofo e fai, ae aua ne i galo. A o Samoa foi au ia, te le i alu ese mai Samoa. Same problem. O le tele foi o taimi, e oki foi ia mo mea o fualaau tonu, o le pharmacy a le tatou atunuu. E le o se faaletonu faatoa tupu i le taimi lenei. E oo foi i le taimi o Tuilaepa. E tele foi taimi, na fai ma short ai ia, ioe. But e le i ai se lagona faapea i le atunuu, leaga e le i ai ni tagata foi lele latou te lamalama mea a le Malo e fai. Ae, but, aua ne i galo ia outou Samoa, tasi lenei faafitauli i le tele o le taimi, 80s, ioe, the 90s, tele o tulaga faapea, na afua foi ni faapea. A o le faafitauli e le i ali, a o le mafuaaga na le i aliali tele ai mea ia, e le i ai ni tagata lamalama, latou te taulamalama ma taumafai e, ioe. A o lea ou te manatua e oo foi lou taimi na ou, ioe, ua alu i le falemai, taimi ou talavou, sioki foi le fualaau. Na vevesi foi tagata na e le i maua ni fualaau. So e le o se mea la faapea faatoa tupu i le taimi o le FAST. Po o le taimi o le faigamalo lea i le taimi nei. Leai. E fai lava ma tupu, e i ai le taimi e faaletonu, e fua i le aufaigaluega a i latou i lea Minisita ma le Minisita ma le faatonu folauina o lana aufaigaluega. Leaga tasi ia mea o tagata galulue, e tuai na oka, na fai oka. E tuai na totogi lea paleni, tuai na fai lea mea ma lea mea. Ioe. Ae o le mea sili ona faigofie mo le faafofoga a le atunuu. Po o le a le taumafai o Tuilaepa ma lana autetee e faaleaga le Malo a mea ua taugata le tau o le soifuaga, a mea ua taugata le... Po o le a le ituaiga faaleaga e faaleaga ai ma taulamalama i le Malo, lea ua manino. Savali i le 56 piliona the available funds a le Malo o lo o i ai. Toe leai la se latou tala e toe mafai toe, e pule lava latou. E pule, e faitio foi i tupe le 5 miliona, lea ua faaagaaga, o le budget. So o se Malo lava, e i ai vaega budget e allocate i lea mea ma lea mea. E le mafai ona allocate atu le tupe i le A, ae a manaomia mai le vaega i le B, na tuu lea o le A, ae ave i i e fai le B. Ia, o lea ta te vaavaai ita i le faiga o le budget a nei atunuu ma le, o le mea ua allocate i i le vaega, a o ai la o faaletonu mai, e fai le faiga a le Malo, ioe, e fix ai la le mea lea. Ae le mafai ona tatou omai faapea mai le ituaiga tala, tuu tupe na e fai ai ia le fua, fai le sisigafua, ae ave se i fai faalelei muamua ia le soifua maloloina. Matter of fact, so far, so good le service a le falemai o le atunuu. Ae ala ona tatou leoleo tetele faapea, o i latou lava e toaitiiti lava nai tagata o lo o faia ma taualagaina le negativity lea. O lea, ua leaga le auaunaga a le falemai. A le, o le tatou Malo i le aso, o le Minisita, o le Minisita o Soifua Maloloina a le tatou atunuu. O lo o i totonu o Geneva, Switzerland, lea la e mafuta mai ai i totonu o Geneva, Switzerland, ia, i le aso. Ia, ona tau talitali lea o nai mea ia e tuuaia ai ia le tatou faigamalo. Ia, tatou te fesili foi, o le a le mea lea ua solia ai eleele, ia, ma atumauga snow a lea foi lalolagi. Ia ma aumai foi sana molimau i lea foi itu lalolagi, Europa. Fai mai e matautia foi le vaaiga i totonu o Geneva. O le tatou Malo na nei, ia o lea ua avatu le tatou taimi toe 13 minute, ta le itula e 7, ia ona faatasi mai lea o le afioga i le alii Minisita. O le se taimi o le vaiaso lenei po o ananafi po o le Aso Faraile na asia ai e le mafutaga tinā a le vaega ua taua o puapuaga o tagata, mafutaga tinā a le EFKS, ia le ofisa mamalu o le soifua maloloina. Ou te le iloa po ua aware i ai le latou Minisita, ia ma foai ai le tino i tupe e $70,000. Well, that's their gift yearly. O le latou meaalofa na i tausaga uma mo le fale suetoto, ia, ma le fale faamamatoto. Lea la na ou faalogologo atu, 70,000, ae na divide i luga o le fale faamamatoto i Savaii i Tuasivi, e 20,000. Ia, o le fale faamamatoto i totonu o Motootua i Upolu, i Apia, ia po o Tumua, e 30,000, alu ai le 50,000, ia ma le 10,000 o le Ofisa o le Soifua Maloloina i Apia, ia ma le 10,000 i le Ofisa o le Soifua Maloloina i Tuasivi i Savaii. Maua ai le tino i tupe 70,000. E tele galuega a Ekalesia Kerisiano o lo o i Samoa, le gata o le EFKS, Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia e o Aso e Gata Ai, Metotisi, Katoliko, ma Ekalesia uma Kerisiano. Ioe, o lo o i totonu o le atunuu. Ona ou lagona ai loa laia lea o le tuualaga a le afioga i le alii Palemia. Vaitau lenei, aua ne i ou toe tuu maia e na o le Malo latou te atinaeina le atunuu. Ua ou faamaonia i i le uiga o le tala lea. Ioe. Moni lelei le afioga i le alii Palemia. O le atinaeina o Samoa, tagatanuu o le atunuu, o ana ekalesia ma le Malo. That's the combination between the three. O lea, ekalesia, moni, ekalesia, ioe, e foi ma le ekalesia Aso Fitu. Pei ona ou fai atu, ekalesia, ekalesia uma lava i totonu o Samoa, o i latou lena o lo o donate a latou tupe i le atunuu. Tele foi galuega a le Ekalesia Aso Fitu o lo o faatinoina. Ioe, e i ai le latou, e i ai le latou polokalame foi lele o lea foi. Le a le tau, le a foi le tau o le latou polokalame lea e fausia ai fale mo tagata matitiva. Etna, e po o le a le igoa o le, se i aua ne i sisi le igoa. Tasi lena polokalame a le Ekalesia Aso Fitu. O lea la e sao lelei lava ia le afioga i le Palemia. Moni lelei. E a? O le toe fausia o Samoa, aua ne i manatu se isi e tuu fau atu i le Malo. Leai, o le tatou galuega fau faatasi. O le ga, o le sao lena alii Paulo. O le EDRA, o le sao lena o le igoa. Ia, lena, tatou o ia lena. O le EDRA, ia, na. Ia tasi vai tasi na tautua. Pe fale faatafafa po o le a, a o le fale apa. E sili atu nai lo le faleoo. E sili atu nai lo le fale faleoo a matua tutulu atoa. A lea ua o atu fau lelei le fale solid o pou muli o pou o apa faasima. Ua ala. E le o faia e le Malo, e fai e le Ekalesia. A o lea foi la na fai faataatia le Tala i le Tupe a le Malo, na allocate foi ai tupe agai i ituaiga vaega tumaoti nei. E ave i ai le fesoasoani a le Malo, faasafua i ai le fesoasoani a le Malo. Taua ia o nei faiga Samoa le taute, ae o lea ua tatou iloa, e sao lava le upu. E le malolo le fili. O Satani a ia, e musu e oti. Ioe, e musu e oti. Satani o le matua, e leai se taimi e malolo ai. Ioe. E vaavaai ma sei Satani i mea o lo o. Mea na alii na ou fai atu, ou te le faaigoaina le Itu Agai i le taimi o lo o i ai nei, o se Itu Agai. O le itu tetee, o le itu a le fili, o le itu taulamalama. Leaga o latou mea lea o lo o fai i le taimi lenei, latou te lamalama ni masae, latou te vaavaai ni opu. A ia aua ne i galo, o lou soifua ma lou ola, le mea lea e taua ai si mataupu lea ou te pese soo ai, o le a? Our nature. E leai, e oo foi i le taimi lenei le fast. There's nothing e atoa i le lalolagi. E oo foi ia Amerika. Tele ia o nai lapelapea, mea lapelapea ai le faiga le tulai mai o le Peresetene. O le, e leai se Peresetene e tuai i luga i Amerika e atoatoa lana service mo lenei Malo tele. Leai ma se isi. A outou omai fai a outou sailiga i le Malo tele lenei o Amerika, e tofu lava le Peresetene ma opu o lana galuega faa-Peresetene. Mea la lea ia iloa e le vaega lea, le itu o le fili, le itu tetee. Ioe, e le na tulai mai foi i latou e fai ma taitai o le Malo, o ka se tele o le faaletonu. O ka le tele, a o lea e taumafai ma mai taumafai e faatusa atu le faigamalo lea faatoa aafia nei masina ma tausaga i le latou 30 tausaga, 20 tausaga. There's no comparison, nothing at all. Ae e ofo lava le loto i mea o tagata, tagata e le mafaufau i ni mea e atiae ai le atunuu ma mea e faalelei ai, ae e taumafai e faaleaga ia le... A o ai lea latou te faaleaga? Latou te le o taumafai e ave ni mea e lu'i faale-mafaufau ai le Malo ina ia ae omai faaleaga, e taumafai e ave ia upu faaleaga i tagata. Lea la ua avatua ia te oe example lelei ia. Lea ua sau Tuilaepa out of the blue. Ae sau ona faamatalaina ai le tuaa o le o lo o fai ma Palemia. Ae tago le e te tago e te tilotilo pe faafefea na relate lona faamatalaina o le tala ia Polataivao Vaofosi, tulou le suafa. Leaga e tatau ona talanoa ma talanoa ma talanoa pei le mea lea. Nisi au leitio, talanoa i le mea lea. Aisea? E le tatou te le tuufaua Tuilaepa e fai le uiga lea, lona uiga mataga lea. Ioe, tatou te le tuufauina tagata nei, e le seagaiina o le Malo. O fea le mea e faafefea na fesootai lona fai mai o tala e faaleaga i Polataivao Fosi ma le fesili i le minimum wage. Faafefea na fesootai? O lena, le uiga na o le tala ua fai si mafiafia tele me tau o le a, o le ola taulamalama. E tasi lava le auga o mea ia e latou te faia, ia toe taumafai ia falala atu mafaufauga o Samoa, ina ia tosina atu e sao latou, ae sese le Malo. As simple as that. E sao. O le auga ma le autū o nei mea uma, o le taumafai e a foi, ia avaga atu le faalogo a le atunuu ia latou. Ia taumafai e faasao le mea lea latou te tau, leaga o lea latou te faaaogaina fai mai ua fai atu ia le faigamalo la i ai nei. Na faaleaga e le faigamalo la i ai nei ia latou le HRPP i le uma na faatau fanua ia Saina. Ua ou leai atu. Ua ou leai atu. Talofa e sole. O le fesili, o e aumai ni autou faamaumauga, po o a tala a le Laaulialemalietoa, po o ai ni tusitusiga a le Laaulialemalietoa ma le faigamalo, ua outou fai mai ai, na fai atu le faigamalo ma le, ioe. O e aumai tou faamaumauga. E pau lava le tagata tou te talafeagai ma outou tala na, o Olapi at the time, o le Palemia. Ioe. O i ina sau ai tusitusiga ia, lea tou te fai mai ai, faaleaga outou i le faigamalo. Ia, faafetai i le Atua o lea ua taunuu mai ia le tatou uo ma le paaga. Ioe. Ia. Soifua manuia, talofa lau Afioga, afio maia lau Afioga Honorable Minister of Health i le tatou atunuu. O le Minista, lau Afioga i le Minista o le Soifua Maloloina. Ia, pe afio maia lau Afioga i le Minista po o lau fetalaiga Saleaula, ia ua tulaga ese foi lenei aso i le ta mafutaga. Ua ta le mafuta i atunuu e pei ona masani ai. Ia, ae manatu ona o lea ua toatele le atunuu faafogafoga ma faatalitali mai. Ia, po o ai lau Malo lea ua ese lenei itu lalolagi o lo o mafuta mai ai. Afio mai lau Afioga i le Minista o le Soifua Maloloina, feagai ma le tatou atunuu. Ia, lau fetalaiga Saleaula, maua si nei avanoa lelei ta te talatala ai, ia aua lava ia le faafofogaaga a Samoa. O ou sa ma ou paia ma ou faiga, ia e le toe tau faailo. O lena lava sa e finauina mai le amataga mai le 5 tausaga, te le i faavaivai ina le i manuia. Sa avea oe ma ao tusitusi ina le i pale mai i le tai, le finau, finau, finau lava, ia o lea ua e pale mai o lau Afioga o le Minista o le Soifua Maloloina a le tatou atunuu. Ua fia mai le tatou polokalame masani, e le fou ia te oe lenei platform tatou te talanoa ai, ae avatu ia le avanoa se i e talatala mai, ia ma faailoa mai lena vaega o le lalolagi, lea ua ta mafuta ai mo le silafia e le atunuu. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita. Ia, e le faaitiitia le viiga o le Atua, o le na ia faamalumalu ona aao e le gata i lau susuga Tuilaepa, ia faapea foi ia Samoa ua potopoto, ia tainane le tatou faigamalo i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, ia tainane foi Minisita Lagolago faapea le Palemene. E le faagaloina foi le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, ia ae tainane foi le Nofoa tolu o lo o seei ai ia sui o sui tofia o le Malo o Samoa, ia tainane foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi ia le Afioga i le tatou Faamasino Sili ma lana ia foi Matagaluega, le tapuaiga a ao faalupega, taitai o tatou Ekalesia Kerisiano uma lava e le gata i Samoa e faapea foi Samoa i so o se vaipanoa o le lalolagi o lo o outou nofo tapuai ai ma tatalo i le manuia lo tatou atunuu. Faatalofa atu lava i lau Susuga Tuilaepa, faamalo le pale, faamalo foi le onosai i le faamaopoopoina o tatou polokalame, ia, ina ia maua pea le fofoga mua aua le tapuaiga a Samoa, ia o lo o tatou alofaiva i tiute ma valaauina ai. Talofa, talofa, talofa lava. Talofa, Honorable, e lelei pea ona motu le pa ua iloa. Masani lava ona ta talanoa mai i lou fogafoga mai i lo tatou atunuu. Se i faailoa mai i le tatou atunuu ia le nuu ma le nofoaga o lo o ta mafuta ai ma ta talanoa i le taimi nei. Ia, a o le a foi le mafuaaga o le agai atu ia ma uiga o faigamalaga ma le faaaloalo. O le taimi nei o lea ua 1 le minute e tea ai le 4 le vaveao i Sineva, po o Geneva. Ia, o Sineva ua logologoa lona talaaga o le tasi lea laumua o lo o tumutumu ai ia tatou tatou taitai o atunuu taitasi e lavea ai foi ma Samoa o lo o i ai le tatou amepasa i totonu i inei e tusa ai le ma tulaga o le United Nation Organization, ia faapea foi le World Health Organization, o lo o i ai foi faalapotopotoga tele mo labours, ia faapea faalapotopotoga tele lava o vaai fetu, ia ma isi mau faalapotopotoga tumaoti a le lalolagi atoa, ia o Sineva o lo o laumua ai i latou. Sineva i totonu o le atunuu o Switzerland. O Switzerland e siosiomia i lona itu i saute o Switzerland o lo o taoto mai ai Falani. Ma e 5 minute matou te o ese mai ai le aluga i saute mai Sineva, ia ona matou ulu loa la i le border e vaelua ai ma Falani. Ia ma o le pitonuu la lea i ina i Switzerland, a o le pito i nuu i luga e tuaoi ai ma Siamani. Lona uiga o le itu i Matu, o le itu i Sasae e tuaoi ma Italia, o le itu i Sisifo, ia o lo o taamilo ai ia Austria. E siosiomia la ia Switzerland i atunuu tetele na o le filemu ia o le lotoifale o lenei atunuu. Ia ma ou te iloa e lava le tou silafia o Switzerland, o lea numera tasi i tulaga tau tamaoaiga i le atu Europa uma, numera tasi i latou e maualuga lana lana tālā i lo tālā Amerika, e sili atu foi i lo le euro. O le euro, atonu pe tasi le euro, ae tusa na ma le $3.50 sene, $3.20 sene Samoa. A le tupe Falani, a le tupe i nei e tau latou o le Swiss franc, e tusa na ma le $3.52 sene i le tālā e tasi a le nuu lenei, e malosi tele la lona tālā. Ia ma o lo o tātalanoa atu ai i le taimi nei lau Susuga Tuilaepa. Malo. Lou malaga mai, ona o le tulaga o le tauaofiaga le lalolagi e tau o le e tau la lea o le World Health Organization, a o lona 79 lenei o fonotaga faava-o-Malo a le soifua maloloina e faia la lea e amata i le Aso Gafua. O le taimi lenei o lea ua vaveao le Aso Sa, ma o taeao ou te Taitaifono ai i le fono tele lava a le Pasefika, o Minisita uma lava o le Pasefika e faia taeao i le itula e 1. Ia pe a uma tapuaiga i le taeao, ia ona amata lea o le fono tele lena i le itula e 1. O le mafuaaga lena o lea na omai ai le matou aumalaga, o le Director General le afioga ia June Lui, ia ma le tamaitai o ia lea e ta'u o le Chief Operational a tatou i Samoa, o le tamaitai ia Sina, ia o lo o i ai foi ni fonotaga e auai atu ai latou. Ma o ananafi la na faataunuu ai le fonotaga muamua, ia o le fonotaga la lea e taua o le African Caribbean Pacific States, e tolu la ia itulagi eseese na tuufaatasi, ia ma e toatolu foi a latou failauga sa avea ia se tasi o tamaitai mai Barbados e fai ma sui o le Caribbean, a o le sui mai i Kaiana, o le sui na Aferika, ia ma le sui a Samoa na fai ma sui o le Pasefika. Ia ma ua maea la na fono e faamaoti ai tulaga e aua ne i noanoatia ai le tulaga soifua maloloina i le Pasefika, Caribbean ma le Aferika. Ia ma o ia vaega uma o le a details pe a taunuu foi i laufanua. Ia, o le faapupulaina atu lea o le mafuaaga ua ala ai ona ta talanoa i lenei taimi ona o fonotaga faaitulagi o lo o matou malaga mai ai. Malo, faafetai, matagofie le vaega o le o lea ou te vaai atu i lou laei e foliga o le a se tau o le atunuu i le taimi nei? Malulu a. O le matua malulu lava e oo i totonu o lea foi e ti le hita i le ki, o lea lava e fai le ofu lea lea na e faatauina mai pe ua ono nei tausaga talu ai. E manatua foi le tao atu ua alu atu aumai le ofu lea e ofu e faamanatu ai lau meaalofa sa e tuutuuaao mai, o lea e tausi lelei lava. Ia fetau lelei ma le lanu mumu o le lanu e pele iā oe, ia pele foi iā mai pele iā tatou uma. Ai tele ia te oe le uso. Ioe. Ia le tāua foi o Lakewood Mall lea na tāua i ai le aso lena. Ia, se i faatea atu le fesili lea ne i te i ua galo ia te au na tatou e foi mai le malaga faamolemole. Leaga o lea e fesili mai nei tagata ia. E fia iloa pe fia le tau o le dialysis i le tatou atunuu. E te fai na e tago e itemize mai le tau o tatou lava i o i Samoa. Ae pe fia foi le ua tagata e fai atu, pei o matou e o atu e fai le dialysis i Samoa, se i faamolemole lava. Te ua galo O le totogi e fai ai le faamaina o le toto, tulou Samoa, pe a e afio atu ma e susu atu, e $600 Samoa e fai i le taimi e tasi. Ia, ma ua toatele foi nai o tatou aiga ua maua avanoa e afifio atu ai, ia, ma taumafai ai loa ia latou faamaina o toto, dialysis. Ia, o le tele lava o taimi e agai atu foi ma matou talanoa, o lo o i ai foi le faamama avega i taimi uma lava. Pei lava na o le amataga lena e 600, ia ona fuafua foi lea e tatou ia tulaga e faamama avega ai, ae o le tau lava lena ia ona o tulaga i vaega uma e fai ai ia, e taugata e le taugofie le faatinoina o ia galuega. A o faapea la o oe o la e te alaala i Samoa ma papaaao ai, ia na pei lava na e taugofie pe $100 ea na e totogi ai ia le faamaina o lou toto i lea aso ma lea aso. Ia o le tau lena lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. Ia, lelei, tatou ia na fesili mai nei faamolemole, ia vaai lou ava tele ia outou, lea ua taumafai e faatea atu la outou fesili i le tatou Minisita ne i te i ua galo ia te au. Ia na, mo tatou uma pe te alu atu i Amerika, Australia, Niu Sila, e 600 lava a lau Honourable. Ia tālā Samoa, e aua le avatua le tālā Amerika ua avatu le 600 tālā Amerika, ia ua matou teuina la le sui, le sui, leai, na le 600 tālā Samoa lava lau susuga. Lelei, lelei, o nai tagata pei o lea e faafesili mai. Ia, ona ou toe agai atu lea i lou aumau ai i lena atunuu ese. O le le a sau silasila, sau uluai experience lea, o lea o le a e taitaia le fono. A o le fono e fai i le Aso Sa, aua o lea tatou te, o le Aso Sa e fai ai le fono. E alu faasolo atoa faapea taimi o tiute i lena atunuu. Ioe, o lea na amata ananafi aua o lea ua oo mai matou i le vaveao o le Aso Sa, lea ua 8 minute ai le 4 le taeao o le Aso Sa. Na amata ananafi le fono a matou, ia, na ta loa le 9 amata ae uma i le 12, fono la lea lea na sa ou fai ai le lauga mo le Pasefika, ia aua e tolu ia lauga na i ai. Ia sa fai e le sui a Kaiana le isi, ae fai e le sui a Papero le isi. Ia, e tolu lauga na fai, ae i ai lava lona ia Taitaifono. Ia, o lea na tuufaatasi ai la ia vaega tetele lea o Aferika, o Caribbean ma Pasefika, e 1.5 piliona le aofai o tagatanuu i totonu, ae toatele Aferika. Ia o le itulagi la lea tatou te aufaatasi ai e fusi faatasi ma e faatasi tatou manaoga, ia pe a oo foi ina fai ia filifiliga totoa o taitai, ia o issues, o mea e ave i ai le faamuamua a lea itulagi ma lea itulagi, ia lona uiga tatou te lobby faatasi ina ia faamatuu mai se vaegatupe vaevae mo tatou i ia tulaga. Ae i ai foi la le fono faapitoa ai a le Pasefika, lea la o Taitaifono ai taeao, i le 1, pe a uma tapuaiga, e usu lava i le taeao foi lea e fai le lotu, ta le 8 fai le lotu, ia, fai le toonai, ia agai loa la i le fono lena. Ia na uma lea o le fono lea lena a le Pasefika, ae ta le, e amata i le 1, ta le 2 e amata loa le fono a le itulagi, o lea e tau ai tatou o le Pacific, ia ma le itulagi lea o Asian Pacific lea e fai le 2 le afiafi. Tuufaatasi foi la tatou ma le vaega lena, o lea la e direct ai le ia le afioga ia Saia o ia o le Toga. Ia ma tasi foi la le vaega e tele ina galulue faatasi ai le Pasefika ina ia tulai pea se tatou sui e fai ma Taitaifono, aua e Taitaifono ia pe avea oe ma Regional Director, o le a faigofie foi ona tali manaoga tupito o le soifua maloloina i lea tulagi e te agai mai ai. Lona uiga la e lua fono tetele taeao, o le fono lava ia a le Pasefika, o Minisita uma o le soifua maloloina o le Pasefika, lea ua Taitaifono ai la taeao, ia ona sosoo loa lea ma le fono a le Asia ma le Pasefika e Taitaifono ai la le Regional Director la lea o le Toga. Ia ma o taeao se aso pisi foi lea, aua ou te iloa faatoa uma i le 5, ia na faasolosolo loa lea i le fono tele lea tatala aloaia i le Aso Gafua. Le fono la lea o le 79 ia fonotaga a le soifua maloloina a le lalolagi, talu ona faavae mai ia lea faamoemoe, 79 ua umi tele. Oka. O a ni lagona lou uluai tulai mai o oe o le lou taimi muamua o se faipule avea ma Minisita, o lea ua e agai mai i fafo atu o Samoa ma le Pasefika ma le lalolagi, lea ua avea oe ma Taitaifono o ia fonotaga, o le a ni lagona? Maua le loto maulalo ma faafetai i le Atua, ana le seanoa lava ia tofiga a le lagi se manu e le mafai ona ou nofonofo atu i lenei atunuu ma talatalanoa faapea lau Susuga Tuilaepa, tulou le faafofogaaga a Samoa, le agaga maualalo lava ia o le viiga e faafoi i le Atua. Faafetai. O a ni, Honorable, o le a ni benefits a lau department, a le soifua maloloina, e te tilotilo i ni mataupu o le a talanoaina i nai fonotaga ia? O le tulaga laulautetele lava lea e i ai i le taimi lenei o le tulaga lea o le maaleale o le tau e afaina ai foi le soifua o tatou tagata, aemaise lava la le va nonofo ai lea o aiga taitasi, ia faasolosolo atu loa lea o le pressure ma le stress i tina, tina la lea e faafaileleina le tamaitiiti, tasi le tulaga faigata o lo o i ai nei le lalolagi. Aemaise lava le tafatolu lea a tatou, Aferika, Caribbean ma le Pasefika. Pei la o i ina na ave ai le matou faamuamua ananafi i le tausiga o le pepe lea i totonu o le manava o le tina tulou. Okay. E mafua, e le tasi se mafuaaga e mafua ai ona afaina ma le lava ai le malosi o le tina e fanauina le pepe. Afai e i ai se gasegase tupito, tai pei o le suka, o le toto maualuga, ia tasi lena mafuaaga. O meaai, o vaiinu, o le fiafia o le tina, o le faanoanoa, o le siosiomaga o lo o i ai i talane, o le mativa o le tamaoaiga, o le va nonofo ai o le tama ma le tina, o tulaga i mea tau tupe, o tele afaina e mafai ona fetuleni ma le lava ai le malosi o le tina. Afai o le gasegase, tasi lea vaega. Afai o le mafaufau, tasi lea vaega. Afai foi o le pressure e maua ai le lagona, tasi lea vaega. Faatasi ai loa lea ma le itiiti o auala faaonaponei e maua e tatou faatosaga, midwife, e mafai ai ona vaai lelei ia po o le a le taotoga o i ai le pepe, ia pe le o i ai se masini faapitoa foi le ultrasound, pe le o lelei le tapenaina o le lotoifale. E tele lava factors e mafua ai ona faaletonu ia le pepe po o le tagata fou lea e i ai. O le mea sili la ona afaina, E i ai le avanoa a le maliu le pepe, e maliu tinā, ae sili ona faanoanoa pe a maliu uma loa le toalua lena. Ia pei na ave i ai le faamuamua a le Tafatolu lea ananafi, ina ia mafai ona galulue faatasi malo tetele, ina ia faamatuu atu ni seleni talafeagai e pulea ai vaega ia, e le gata i lea a o fualaau e faaaogaina i aso faisoo o tui ma tulaga faapena, a o vaaia pea le pepe i lona tuputupu ae mai le 1 le masina seia oo lava i le taimi o le a faafanau ai, tulou lava. Ia pei o i ina na ave ai le faamamafa ananafi. O nei foi la, e ese foi lona ia agenda i totonu o le Pasefika, aua o lea o le a tumaoti le Pasefika i se taimi o lenei aso i le aoauli. Ia o le a ese foi la le tulaga e faafoe ai issues o lo o lofia ai le tatou Pasefika. Ia pei o tulaga na o lea o le a galue atu ai, ia a o lea ua tapena lelei le fono lea, le iuga o le fono lea ananafi, e maua ai foi ni mafaufauga ma nisi foi faasinoala aua le fono tele lea a le lalolagi i le Aso Gafua. E le laitiiti le faamoemoe. Ua ou tau faalogologo atu ma o avanoa ia, ia ou te talitonu lo outou toe foi ia Samoa ma le taliuta o lo o talitali mai. O se oso tele la outou ma outou i lea foi fonotaga. Sao lea? Sao lelei lava le saunoaga Tuilaepa. E matautia le tele o auala e fesuiai ai ia talitonuga o method e deliver ai le tamaitiiti, ia faatasi foi lea ma tulaga fesoasoani mai o le isi pitonuu i le isi pitonuu, o le isi itulagi i le isi itulagi, ia aemaise lava ia tama matutua lea e i ai tupe e mafai ai ona latou talitonuina, o le manaoga tupito lava lenei o lea e manaomia e tatou e ave i ai le faamuamua. Malo, faafetai. Tele lea sao taua o tupe alu aoga ia, lea ua outou malaga atu ai. O nisi foi o outou aumalaga, e ese foi nisi fonotaga o lo o agai i ai, o na tou te malaga atu ma le CEO, o le sao lea? Ioe, o ananafi sa matou auai faatasi i le fono tuufaatasi lea a le Caribbean, Africa ma Samoa, oi ma le Pasefika, e tau la o le ACP, African, Caribbean ma le Pacific State, o le ACPS, na matou i ai uma lava, matou i ai foi ma le tatou konesula lea i nei, si le afioga ia Toleafoa, ia o si tamaitai, ia o mai Faiaai le isi ona pito na e Toleafoa ai, ia si ona alii, ia o le alii o Mase Patrick Levy, o tama mai Saleaula, ia na la o latou la na na matou i ai faatasi la ananafi, ona e tatau ona i ai latou e le gata e tusi uma e latou faamatalaga ma poe uma, ia ona omai foi lea toe fai le galuega aua o lipoti na e matou te ave i Samoa, ma ave foi lea i le totonu o le tatou Kapeneta, ia ma ave foi i le Matagaluega, ia ma tapena ai foi nisi vaega mo le Palemene pe afai e finagalo ai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta e fuafua se Tulafono e talafeagai lelei e fai i iuga ia tatou te maua atu i inei. Ia pei o le aoga lena. Na uma lea ua uma le fono na ou i ai, ia na ou malolo lea o au ae tau ave e nai tamaitai na isi fono e lua lea na sosoo, amata atu i le 1 ae uma mai le 5, e ta le 5 faatoa foi mai. E umi la fono na i lo le fono lea matou na fai i le Tafatolu lea. Matou te fono la, o taeao foi la e uma le matou fono i le Pasefika matou te i ai uma lava sui ia mai Samoa. Ia sosoo foi lea ma le fono a le itulagi lea o le Asia Pasefika. Ia matou te i ai uma, ia tapena foi la ia lea o notes ia ma vaega taitasi, aemaise o a ni issue o lea matou te omai e ave i totonu o le World Health Organization Assembly lea o le a fai 79 tausaga talu ona fai ia fonotaga. Umi. Ua e taua le konsula, o le ambassador lea, ua leva ona i ai se tatou tofiga faapea i totonu o Geneva? O le tatou ambassador lea ua 4 nei tausaga ua na taunuu mai ia Me le 2022, ia ma e le tele ni atumotu o le Pasefika o lo o i ai ni ambassador i nei. O Fiti lea faatoa taunuu mai le latou ambassador ia Ianuari i le tausaga nei. Ia, o Toga e le o maua se latou ambassador i nei i le taimi nei. Ia, a pei lava na o le toafa ea latou toalima ia amepasa mai le Pasefika lea e i ai i totonu, ia, a o le tele lava e vaaia mai Brussels, o lo o i ai foi isi tatou amepasa i ina, ma e toatele la amepasa a le Pasefika na i Brussels, i Pelisauma, ia o nisi foi la latou na e vaaia mai i inei, a o lo o i ai foi nisi o alo o Samoa o lo o galulue i le Secretary General ai nei, o lo o i ai ia si tamaitai o Maxine Tilafono Hunter. Ia, ma e faafetai foi i lea tamalii sa galue i nei muamua, ia maua ai loa lona avanoa, lea ua ofi atu i totonu o lea vaega, ia ma o lea ua galulue faatasi ma le United Nations Organization. Ia, ma se tala atu lena i le taimi nei. Malo, faafetai, matagofie ia le auaunaga ia o pei o galuega ia a le tatou faigamalo o lo o feagai ia ma le tou o tou te mili tino ma le lalolagi. Tele fesoasoani e le gata o le experience o outou o Minisita, ia o CEOs ma tulaga uma faapena. O le a sa outou vaavaai i se tulaga tau tupe, involvement o le tupe, le pasese alu atu mai i tatou atunuu e tau i Samoa, i Sineva. O le a se tau faataitai? Tasi lea, tasi lea pitonuu sili ona mamao i fonotaga. Ia ma ou te iloa e auvaa mai i tausaga uma, tausaga uma e omai lava Minisita. E foi atu lau malaga e agai mai ia le Minisita o le MCIL, lea e i ai le susuga ia Tuisamau, Honourable Fata Ryan. Ia ma lana ia foi aumalaga, ona e fai foi le latou fono i inei, e fai sina mamao, e tusa ma le 12 itula, na sili atu ma le 10 itula na matou o ese mai ai le va o Aukilani i Singapore, maloloina le 9 itula, toe poe lea o le isi vaalele 13 itula mai Singapore i Zurich, ia, o le isi aai na i Switzerland na matou taunuu mai, ia toe poe foi lea o le isi vaalele mai na i Zurich i nei Geneva, ia mo le isi itula, ia e umi lava, manatua na matou o ese mai Samoa ifo i Niu Sila, malolo ai, oo mai ai lea, e le se tulaga taugofie. O le mafuaaga foi na a oo mai le aumalaga i inei, ia faia le mea sili e te foi ma se oso lelei mo le tatou atunuu. E le gata i lena, ae moomia foi lau finau, a lelei foi le auala e tapena ai lau aisi faatamalii, ia ou te iloa foi o le a lagona mai lava, aemaise ai luga o le World Health Assembly lea o le a faataunuu. Ia pei o mea uma na e galulue faatasi ai le tafatolu lea Aferika, Caribbean, Pasefika, ia fai le latou pepa, galulue faatasi le tafalua lea o Pasefika ma le Asia, ia ave le latou pepa, ia ae e te alu foi oe individual ia finau le mea sili e te iloa oe lava o le Samoa lea e te tu foi mo lou Samoa. Faafetai tele lava lau Afioga i le Minisita, ua matagofie. Ia ou te manatu ua le o toe tele sau fesili i ina i le itulagi lena ua e feiloai mai ai. Faafetai i le Atua. Toafia le tou aumalaga? Toaono, toalima? Toafa le matou aumalaga lea e i ai i le taimi nei, ia faatasi ai ma le ma te faaaogaina la le tatou amepasa lea i inei e fai mo tatou sui i isi fonotaga, leaga e tele fonotaga i le aso e tasi, e oo loa i le aso Gafua, ia valavala loa matou e alu lava tagata e tuli lana ia manu na sau ai. Lona uiga e fa lava ia tatou sui e vaevae fono. Ia, o foi lea le aso Lua e faasolo seia uma lelei lava i le aso Toonai. So o fonotaga lea e 8 lelei aso lea e alu ai fonotaga a lenei faamoemoe matou te omai ai. Faafetai. Ia, ua manatu o le a ta see ese lena ua manino ia le faafofoga a Samoa i lou aumau ai i ina ia mo se taimi puupuu. Masalo toe foi le malaga i se taimi o le vaiaso fou pe a? Matou te o ese, ese la le Aso Sa lenei, a o le Aso Sa Gafua nei matou te malaga ese atu ai. Okay. O le a ta agai i Samoa i lau lava department, lau Afioga, ona e tele foi nai mea o lo o fia malamalama ai ia le le a se vaaiga lautele ta agai i le facilities, i mea tau fale o le maota gasegase i Motootua. O lea tele lava tala faapea e tele mea o leaga. O le a sau tala lautele i le fua i le vaai a le atunuu i le taimi faatoa tou pai mai ai ma le taimi lenei? Ua i ai se suiga o mea tau fale, mea tau fale lava ia alone? Ia, ou te iloa le, o le anofale lava ma le fale o le tulaga lena na matou omai loa, tele galuega o lo o tapena ai, ia ma o lo o faamasino lava le atunuu ia le latou autovaa atu, e le gata o fai mai ua mama i le tulaga lena i le faamamaina, ia a o le auaunaga, ia ma e tulaga lava lena foi lea e tele lava galuega e moomia ona faaleleia. Lea foi ua uma ona o atu ia le au faufale faapitoa lava i mea tau falemai o le au mai Fiti, Ua uma ona fai latou assessment ma lea e toe taunuu atu nei la e faatino le latou galuega pe toe 2 vaiaso. Amata loa lea le galuega tele lena mo le faaleleia, aemaise lava le tulaga i le palamaina o le eletise, aua tasi lena mea e pe soo ai a tatou masini tetele le masini faata, ona o tulaga e le o lava le malosi o le eletise i isi taimi, ia la la ua uma ona fai le latou assessment, ia la la ua faatino, o le mea tau palama, o le eletise, o le faaleleia o air conditions, aemaise le central air, o le tulaga i tatou masini, o vaega uma lena o le a faia le faaleleiga i se taimi lata mai. I tulaga ai le tatou falemai, o le structure ia o la e malosi. I le tulaga o le structure ia o le falemai, o la e gafataulimaina le isi 10 tausaga. Pau o lea, o le loto i fale i totonu i mea ia tau ea malulu, o paipa, ia tulou o faleletaua, o le mea e agai i ai le sewage, e le lelei na vaega. Lea la ua uma ona tapena lelei, ma e i ai foi se tupe faaagaaga a le Malo ina ia faaleleia atili aua le matagofie ma le lelei o le tatou falemai. Le gata i lena, lea lava ua uma foi ona ioeina i totonu o le Kapeneta, ia ma se fuafuaga i le toe fauina o se isi fale talafeagai mo le tulaga la lea o le potu e fai ai togafitiga o le kanesa, ia faaleleia ia le tatou ICU, la ua uma ona faaleleia lena potu, ia faatasi ai foi ma se potu faapitoa lava mo togafitiga o le fatu e avatu ai ma ni masini sili atu ona lelei mo le toe tau aumai foi o tatou gasegase i fafo. Ma o mea uma lena, lea ua uma ona fai faataatiaga, o lea ua i ai galuega, ua uma ona i ai inisinia, structure, civil engineers, o le au tusiata, uma uma ona pasia na mea, toe o le tu o le faatino, a ua uma ona faia ia feasibility study na mai loa faataunuu. Ia, na te silafia e le i atoa se tausaga talu ona tatou omai, ae ua ogaoga le tele o galuega ua fai, ina ia mafai ona tulai mai i se tulaga feoloolo, e le i oo i se lona atoatoa, aua o lea matou te ioe e tatau ona oo i le atoatoa. O le fesili lava e fesili ai, a o a mea na fai i le isi 40 tausaga talu ai? Ia, o lena, o lea la e tau togitogi atu tatou aitalafu mai 20, 21, 22, 23, 24, 25, a o lea ua tatou 26, ia la e togitogi mai aitalafu o tatou vailaau, o tulaga uma faapena. Ia ma o le auala lena o lea e taumafai le Malo ina ia aua ne i paulia, ae taumafai e agai ai i luma. A o matou aapa atu i tua e faamama mai tua atu, a o lea e galue le taimi nei. E le mafai la ona tuu aunoa le taimi nei, ae ua pei ua tau fetoi le galuega i le taimi nei, ona o le fetoi mai o ananafi. Ia, alu ia ananafi ma lona ia leaga, tatalo i le Atua ia faasino ala se mea sili atu nei, ia faaaogaina ai ia le galuega a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma Minisita Lagolago ma le tatou Palemene i lenei foi Paeaiga ua oo mai. E le faigofie, au le tauola, au le tau i le e au le tauola, ia e faapena foi ona tatou galulue faatasi ina ia au pea le tatou manu lea e tuli, ae o lo o galulue pea le tatou soifua maloloina ina ia faatino lana ia fatuaiga tausi. Honourable, o se mafaufauga atamai tele mafaufauga lea pei ou te tau faalogologo atu i ai. Ua toe tusia le lima. Fix it. Pei o le mea lena o lea ou te tau faalogologo atu i lau... So le, o le, le uiga la leaga o lea na taua le afioga i le alii Palemia. Tou te omai e lata i le 12 miliona le aitalafu. Ia, a le vaega lava ia pei o mea ia tau le okaina o lona uiga e le i totogia le tele o mea i le po o ai lava e le o le e le o le sini o ta talanoaga po o ai na faia, po o ai na a a o le a sau vaai faa-Minisita? Le a ua maua se fofo e te tilotilo e fofo ai le mea lea aitalafu lea ma ia toe foi loa ia le tatou ia faigofie ona maua fualaau mo le mamalu o le atunuu. Ioe, e tele galuega sa galue i ai ia le Matagaluega ma le Palemia foi ma le Kapeneta. O le toe vaavaaia lea o nisi tatou suppliers, ia ma o lea ua tali mai ma ua mautu la, pau lava le vaega o le tupe la e faatino ai le vaega lea. Ia ma o lea la ua i ai a tatou tauleleia, ma e i ai lo matou talitonuga e le o toe mamao, Ia e faaitiitia loa ia faafitauli faapenei, ia ma oo atu loa i se tulaga solo lelei. Pau lava lea o le totogi o mea ua uma ona faaaoga, ia ae tatou saili i tupe e oka mai ai, aua le taimi nei o lo o moomia e le tatou atunuu. Ia ma o lea foi la ua i ai tupe e faamatuu mai e fai ai lea vaega, ia ma tatou galulue atu lava se i faapaleni atu lava vaega uma, ia ma e tupu lena mea. O le gata o lea foi ua latalata mai Fiti, ua ioe mai Fiti e fesoasoani mai ia i tatou. Ia ua i ai foi se isi kamupani Niu Sila lelei atu, ou te iloa e sili atu i lo isi kamupani na i ai. Ia pau o lea o le lava o le taimi, ia ma i ai ni, e fai ni trainings foi lea i totonu o le lotoifale i le faatinoina o le taunuu mai o fualaau, vailaau, o fea e teu ai, o ai e faasoaina tulaga ma faapena ina ia tino mai lava le vaega lea. Se i faga atu ta telefoni toetoe Ape. Ia, okay, okay. E, Ia lea ua toe maua mai sina ola. Ia, lelei, faafetai. Taua ia o le ta itula lea ona mo le faafogafoga a le tatou atunuu i le tulaga lea. So, o lea la ua faafefea le tulaga pei o lea aumai e le afioga i le alii Palemia mo mea o tagata ogatotonu i le va o le Malo ma mea o pharmaceuticals, auvaega foi ia le au factories, auvaega ia e faia mai ia fualaau. Tau i ai se vaai a lau afioga i le Minisita ina ia foia le faafitauli lea o tagata tu ogatotonu ia ogatotonu i le va o le Malo ia ma pharmaceuticals ia po o Niu Sila, Australia ma Amerika, po o fea lava. Ia, pei o le tulaga la lea na ou taua lea ua i ai nai a tatou suppliers fou ia ua i ai, pei o Fiti lea ua aumai le latou fesoasoani. O le lelei la o Fiti, manatua foi la le tatou atunuu e laitiiti le volume e faaaoga. O le faiga la lea e fai e le kamupani lea i Fiti, o Samoa, o Toelau, o atunuu uma o le Pasefika, ua oka uma mai ai i Fiti. Na o loa latou oka i se volume tele, e le gata la e taugofie, ae avatu oka e amanaia mai tatou e suppliers tetele. Aua foi la ua tele le volume, ae alu atu lava la na o oe na o Samoa, e muliai na serve oe, o le mea masani. E tusa lelei ia ma wholesale pe a agai foi i ai. Faapena foi nei mea e le faapea e ese lona ia faataunuina. O le auala la lena e moomia na fai se oka tele lava, ona faigofie lea ona aumai, ona vaevae mai loa lea o le oka a le atunuu e aunoa ma se extra cost e i ai. Ia, ma e faigofie na e latalata ia tatou Fiti. Pei foi o Niu Sila, latalata ia tatou Niu Sila, e le moomia tele ni atunuu mamao. Aua e faigata i mea tau vaalele, te i foi ua poloka ia na tuai lea, ia a totonu o le Pasefika ia pei ona e tau faafaigofie ai ia atunuu ia e lua. O le tulaga la lena o lea ua vaai atu e faigofie, toe taugofie, toe maua gofie. O le auala faigofie lena e mafai ona faaitiitia ai le tele o luitau lea e i ai i le shortage o tatou vailaau ma fualaau. Manaia. Faiga fou lea ua ou faalogologo atu i pei o se taotoga o le fatu muamua lea na fai. Instead o le tou ave i fafo, a ua outou avatua fomai i Samoa. E fesoasoani lea faiga. E tele tele lena ma o le tala fiafia lua ona o lea faatoa talatalanoa ua uma i le e 3 ai le 4 vaiaso talu ai lea na togafiti ai ia gasegase fatu e 60. I le vaiaso e tasi lea na fai i Samoa. Na matua tuai tumu lava ia le falemai atoa i le tele o tagata lolofi atu i le fatu. Ia aemaise taotoga foi ia le team lea na o atu mai Thailand. Ia e le gata la i le gasegase fatu, ae faapea foi latou i le tele o gasegase fula i le tino, o le vae, o le ua, o taliga, o lima. Ia na foi na faataoto ai nisi taotoga mo ponaivi tulou, ia e tele foi taotoga na fai ai. Ia ma e le itiiti le tele o lena sao i lena pe 2 vaiaso na fai ai, e tasi le vaiaso le team mai New Zealand na vaaia fatu, ae 2 vaiaso Thailand, o i latou la na tele ai i mo taotoga o le tino, e itiiti e le tele i latou le fatu. Ia ma na sa faamanuiaina ai le tele o tagata pe a ma le 60, ia ma maua foi avanoa ina ia fautuaina i a latou fualaau e tatau ona faaaoga ma le taumafa, faatasi ai ma le ea fou. Ia ua vaai lava le tele o suiga o nai ia foi tamalii ma nai ia aiga, ia ma ou fiafia foi e tusa ma le tulaga o i ai. A o le tulaga lea e i ai le tatou faiga paaga ma Fiti, so o se taimi lava e le mafai ai ona ave i luga o le ea se gasegase fatu, o le taimi foi lena e avatu ai ia tatou fomai fai le taotoga i Samoa. Ae le gata i lena, lea ua ave foi tatou gasegase i Fiti, lea ua amata. Lea ua amata e latalata, toe taugofie, ia a o le tulaga foi lea o latou taumafa e tai tutusa ma taumafa a tatou, o le ea foi, ia e tutusa tasi lava le ofu foi lele e le moomia le ofu mafanafana e pei o Ausetalia ma Initia ma Niu Sila ma Amerika e i ai tau eseese i ai. Ia pei o le tau e taugofie foi ia laei e faaaogaina. Ma e laitiiti le taimi i luga o le ea pe a airlift. Laitiiti e le atoa se 2 itula. Itula. Ia, o le tulaga lea lau Afioga, ua faalogologo mai le manino faapea le Afioga i le alii Palemia, 2 miliona lea ua toe faaopoopo i le tau o i latou e ave i fafo. O le tala faamomoi-loto, o siana tala na aumai, e le o le tupe a ia faasaoina nisi soifua se tele o le atunuu. O le a sau silasila lau Afioga i le Minisita i le vaega lea? Ia, o le agaga, o le agaga tonu lena o le faigamalo, o ai ea le tama e sapai, a o ai le tama e faasavali, a o ai le tama e tosotoso. E pei o le tulaga lena matua faaluaina le tele o tatou tagata e ave i fafo i le nofoaiga lenei. E le i tupu muamua lea mea o matua fetuleni atu nai tagata. Ia ma taumafai malosi lava le Komiti Faafoe a le tatou Soifua Maloloina i mai lena komiti pe a ma le 8 fomai ae tasi ia le coordinator. O fomai o taga fomai popoto uma faapitoa i vaega eseese. O latou foi la latou te sailia ma ave ia le lipoti o le gasegase lea i totonu o Samoa, ave loa i tatou falemai lea e 3 la i Initia, ia ma le tatou falemai lea i Niu Sila. O ai lava la le fomai e tali mai e mafai ona latou faatinoina, ia o le fomai o lena foi la ave i ai tatou gasegase. Ia, pei o le tulaga tonu lena o lea na saunoa ai le Afioga i le Palemia, toe faaopoopo foi la le isi tupe mo le auina atu o tatou tagata, ona o le tulaga lena ua tele tele ia tatou gasegase e tulaga maoae foi lea ua le ausia e tatou fomai ona faatinoina, pe ua le ausia e masini i totonu o le falemai. O la e i ai taimi e i ai tatou gasegase e mafai ona fai togafitiga, peitai ane, o meafaigaluega ma masini, ia e moomia ona maua e faatino ai a latou togafitiga. E pei o le au mafuaaga lena ua tele ai tatou gasegase lau Susuga Tuilaepa ma le faafofoga mau a Samoa. Pei o lau tau fesili tonu lava lena lea na tau avatu ae pei o lea ua tau afea i lau tali lea na aumai. Afai o lea ua manatu le tatou Malo i ni gasegase ua le mafai ona airlift pe ave i luga o le ea ona avatu lea o fomai i Samoa. O le fesili, o lava tatou tools, o lelei tools e faatinoina ai ia, e pei la leaga na ou go through i le mea o le open heart surgery. O lava tools a le tatou atunuu mo ituaiga taotoga faapea, aemaise le fatu. E i ai lava ia ituaiga taotoga o le fatu e le o mafai lava ona fai i Samoa ona e le o lava tatou meafaigaluega, e le o lava foi masini. Ia, e le gata foi i lena, e moomia foi ona tele ni fomai faapitoa latou te faia togafitiga ia. O gasegase la ia na o lea ua ave, e le mafai ona fai ai se tatou finauga, e ave sao lava la i Initia ia po o Niu Sila. A o gasegase o lea e mafai ona fai togafitiga i Samoa, lea e mafai ona alu atu ai la le fomai na e faia ana togafitiga faatasi ma tatou fomai. O lea ua Honorable, lea foi ua agiga ia le Sui Taitai foi o le Itu Agai ma ia faapea e tatau ona fesiligia ia le sa CEO i lau department, lea ua Minisita nei, i le 12 miliona lea. 10 miliona lea e talafu ai ia le Le a sau vaai lau Afioga i le alii Minisita, o le a tonu le 12 miliona lea pe ua faapea ua tuuaia e fafa faafafa i luga o le Afioga ia Honourable Aiona? Le lau Susuga Tuilaepa e pei ona fai atu, ia o Aiono pea na faatoa pale mai i le 2-3 tausaga talu ai. A o lea ou te talanoa atu i le 20, 21, 22, ia, sau loa ma Aiono ia. O lona uiga, e tuga lava. A la e i ai le, ia i latou sueina tusi ia le sao ma le tonu o ia vaega. Ae e moomia ia i tatou ona tatou galulue loa e faamama uma ia vaega. Tulaga ia na i ai, lea foi ua alu atu ia, lea ua fou atu ia le tatou Director General, ia o lo o matou galulue faatasi ina ia faatino le galuega i le mea o i ai. Ia faafefea ona faatino? O le, e le o le nofonofo i totonu o le ofisa. Leai, e tatau ona savali le mea o lo o i ai le faafitauli. O mea uma lena, e ma te tele o taimi ma te savavali faatasi, fai asiasiga e le gata e ma te o i falemai i Savaii, e o i falemai faaitumalo i Tumua, ae faapea foi le tatou falemai ogatotonu i Motootua. E oo foi i le kiliniga, le au kilini ia ma te o asiasi. E oo i le faleoti, o le falekuka, o le faletamea, e te tau mai po o fea, ua ou oo uma i na fale. E tatau ona fai le asiasiga aua o le faigata ia ona e finau i se mea e te le i vaai i ai. E faigata foi ona e finau i se mea e te le o malamalama i ai. Ae a au le malamalama, a tagi mai foi la le aukuka, e te malamalama i o latou lagona ona e le matagofie ma le lava mea o lo o faia latou galuega. E tatau la ona ou lagona o latou lagona. O le mafuaaga lena, e le se nofo, e le o se Minisita nofonofo, e le o se Director General nofonofo. E tatau ona matou taamilomilo solo, matou galulue i tua, ma ina ia vaai po o fea tonu o faaletonu. E i ai foi la fale, tai pei la o falemai le gaosi i le taimi nei. Ia, o isi falemai matua umi lava, ia na alu le asiasiga pe aisea ua umi ai. E tatau ona matou malamalama i lo le aumai o le lipoti. E ese le lipoti, ese le tino o mea la i ai. O i ina e tupu ai le faafitauli pe afai e le savali le Minisita, pe afai e le savali le Pule Sili, afai na o le nofonofo faamalulu i potu, ia ona manua lea i totonu, ae afaina ai Samoa atoa. Honorable, le a le tulaga o overtime lea na vevesi ai foi nai tausi mai ma le aukuka, ua uma ona fix lea vaega? Ioe, ua maea ona totogi ia tatou overtime a nai tamalii foi o le aukuka, ua fiafia foi latou. Le gata i lena, lea foi ua faatino le faaleleia atili o le latou lotoifale ina ia faafaigofie latou galuega. E pei lava ona moomia e so o se tagata galue ona faaleleia ia ana ia foi meatotino e faigaluega ai. Ua maea ia vaega. Ia, ou te manatu, Honorable, lea ua manino le tele i lau lava Matagaluega. Lea ua matagofie mea uma, ia, e lamalama lava le tagata taulamalama. A o lea ua manino le faafofogaaga a le atunuu, e leai lava se isi e sili lona iloa ma le malamalama, na o lau Afioga o lena e te lua faafesagai ma totonu o le Matagaluega. Ta mai i le sisigafua a le atunuu, lea ua allocate i ai le $5 miliona. Le a ni tapenaga a le soifua maloloina e fesoasoani ai i le sisigafua a le atunuu? O le tulaga la e faamamafa i ai ia le matou pitolaau o le faamamaina o le lotoifale i totonu o le tafafale i Apia, o se nofoaga o le a tumutumu ai tagata, ia aemaise le mamalu o le atunuu e le gata i e autovaa atu i atunuu e mamao, ia e faapena foi latou i nuu i tua ma Salafai, Manono ma Apolima. O lona uiga, e tatau ona matua faamama lelei ia tafatafa malae, ia ma faoa malae, ia i tulaga faapena, taumafa. Ua uma foi ona fai le fono faapitoa mo taumafa ina ia faaitiitia le food poisoning, taumafai aua ne i i ai se afaina ua vaai lelei ia tatou faleaiga, o taumafa foi o le a faatauina, e matua tumaoti lava le galulue a le soifua maloloina ina ia aua aua lava ne i faatamala ia le faiga o taumafa, ia ma siaki lelei taumafa. O le a le pine foi e vaai lava faleaiga uma e tatau ona siaki foi lava i taimi malolo ma ina ia lava tapena, o vai e taumafa, o taumafa e taumafa, ia o le mea talafeagai lelei lena. O pei o tulaga na e ave i ai le faamuamua a le soifua maloloina, ia ma vaai foi i mea lea e fai taaloga e tatau ona i ai ia i latou ni fomai ma tausi soifua, i nei mea ane ua matupogia pe lavea se tasi, e oo i le taimi lea e fai ai savali, i le vevela, o le la ma tulaga faapena. Ia o le a i ai lava ia le tatou nofoaga o le ambulance e galulue faatasi ma leoleo ina ia malupuipuia le soifua maloloina o tatou tagata, ia aemaise foi tatou malo faaaloalogia o le a afifio atu i lea aso Tupoina. Matagofie le faalogologo atu, Samoa le atunuu o lea ua outou faafofoga mai i le afioga i le Minisita. O le tulaga lautelega i lau silasila leaga o lea e te saofai i totonu o le laulau lea e lufilufi ai le tamaoaiga o le atunuu. I le lautelega o le sau silasila na oe o talafeagai ma lau vaai e toe faamata toe maua atu le $5 miliona lea i la alu le sisigafo. O le lolofi atu o tatou tagata e matua maoae lava, e le gata i lena, o lea foi e i ai ia au kirikiti ia ma i latou e o atu e fia tauva i totonu, ona matua siitia le tulaga maualuga o lo o i ai ia tapenaga o ia vaega. E le gata foi i tou afioga mai i le Malo tele i Amerika, ia talitonu foi nisi mai Hawaii, Australia, Niu Sila, Tutuila, ia o nisi foi mai Fiti, o fea lava le pitonuu o lo o i ai nisi, ou te iloa o le a tulimatai lea aso tele, aua e seasea tupu, lea ua tupu, ia e manaia le tupu ae, ae ua taunuu. O le isi vaega e le gata i tapenaga o le Sisigafua, ae aua ne i galo, na o le faamanatu pea i lau susuga Tuilaepa ma le mamalu o Samoa, o se taimi muamua lea ua fai se taalolo tele. Ia, ia. O fai le taalolo o le fale tele o Samoa lea ua galulue e fai le taalolo. Pou e 11, 5 Tumua, 6 Pule Tumua e 3, ia faapea Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te le iloa po o anafea na tatou vaai ai o taalolo faatasi le atunuu. A o lea la aofaga potopoto i Mulinuu i Tiafau i le laumua o faigamalo e fai ai taalolo. O se taalolo uiga ese lea o le a tatou molimauina. Ua atoa ai le atunuu i i le taalolo lea e fai. Tele o taalolo tatou te vaai, o taalolo e fai i se faaulufalega, tasi le nuu, ia pe tasi le itumalo, a o taalolo lea e fai, ia, o le tasi lena vaaiga tele. O le history lea ua toe tusi lelei i i, la o atu uma le atunuu, ia tasi lea vaaiga e lolofi atu ai foi i tagata e maimoa ai i le cultural essence o Samoa, le tulaga maoae i le tulaga lea le faletele o Samoa, lea o le a faatino i le taalolo lea o le a fai. Manaia tau ia le tapenaga lau Afioga Honorable, but e i ai lona o i latou o lo o faitio i le mea lea. Fai mai lo latou manatu, le a le mea o le a fai ai taalolo, e le tatau ona faia taalolo i le tulaga. Le a se vaaiga lautele a le Malo na outou fuafuaina ina ia, aua o lea e pese atu le epa e le tatau ona outou faia ia mea. Ae se vaaiga mo le faafofoga mai a le atunuu, na o lou faamataosi ia, ia nonofo manino malamalama Samoa i le taua o le taalolo feagai ma mea nei o musaga po o faaulufalega, aemaise o le fale o le atunuu. Se i e saunoa e faamanino si mai sua lea. Ou te iloa sa tatau ia au, sa tatau ia Tuilaepa na fai le taalolo ina ua uma na fau le tatou fale tele fou la i ai i Falefono. E le fai se Peitai ane, manatua foi le saunoaga a Laauli na fai. Ou te le iloa po o e manatua lana saunoaga na fai i le fai atu Tuilaepa ae fai mai Laauli, tuu outou faiga na. E i ai foi a matou faiga ua aumai e le Atua matou te o atu e fai ai le Malo. E moi lava e vaivai, ia a o lea e foai mai e le Atua le atamai e faatino ai. Tasi la lea atamai mai le Atua. Samoa, ou te le iloa pe na tupu lea mea muamua i le tatou tupulaga Tuilaepa. Ou te le i vaai muamua i ai. Ia pe te i ua fai ou te le o i ai i Samoa. Ae ou te tulimatai au le taalolo lenei. O se, no, o se, o se vaaiga uiga ese o le seneturi lenei, le taalolo lea ua faatinoina. Afai la e le ausia le finagalo o le afioga, ia, po o le foi tamalii, ia, o lona ia na finagalo, aua na te le ausia, e le ausia, e le ausia lona silafia, tulou. Ae Samoa, e le i tupu muamua, lea o le a tupu se taalolo tuufaatasi a le atunuu atoa, 6 pule, 3 tumua, Ia ona agai atu loa lea i ai ma le Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, ou te iloa ua maualuga lena aso. Maualuga. Matua maualuga lava. Faafetai le faatofalaiga. Ave ia lau Afioga e fai ma sui o le caucus, sui o le Kapeneta, sui o le Palemia, maua lenei avanoa taua. Ioe, fai alofa atu, ona o lena e te, o lena ua e i le taeao o le Aso Sa, ma foi tou te agai i le sauniga, ia ma lau fonotaga i le aoauli. Ia, avatu ia lenei avanoa, o a ni mea e te manatu mo le faafofogaaga a le atunuu, le aotelega ma le lautelega o le vaaiga ia Samoa ma le faigamalo ma le atinaeina o le atunuu i ana atinae uma. E i ai le $2 miliona, ia aumai sau upu lautele mo le faafofogaaga a le atunuu e taaofai uma ai le ta talanoaga, ona e fai alofa atu i lou taimi. Ma le faaaloalo. Faafetai. A tatou e foi te isi lava aua o lea ua e taua nei la le $2 miliona, a? Ia. A o le $2 miliona lea, o la e faatino i le 51 fono faavae. Ia. A o fono faavae ia, e tofu lava le fono faavae ma le taalolo e agai i ai. Ia mo se faataitaiga, tatou o la i le ia Saleaula. O Saleaula ma lona ia itu, o le Gagaemauga 1 ma Gagaemauga 2, tasi lena taalolo. A, fono faavae na e lua tuu faatasi maua le taalolo lea e omai ai Saleaula. Ia tatou o atu i Gagaifomauga. Ia, o Safotu ma lona ia itu, ia, o Safotu, tasi lena Gagaifomauga 1 lena, Gagaifomauga 2 lea e agai mai ai Honourable Foisala, Gagaifomauga 3 lea e agai mai le Afioga i le Palemia, tasi lena taalolo, e tolu ia fono faavae. O lona uiga, e leai se faigata i fono faavae ona faatino taalolo nei, ae ua matua fiafia ua maua se avanoa e tuufaatasi ai Samoa atoa. Ia, tatou omai la i Aleipata Itupa i Luga, ia lea e agai atu ai ia le Afioga ia Taufua Itupa i Lalo, o lea e i ai ia Falemavaega, ae omai uma latou i le taalolo a Lufilufi, le matua. Ua e silasila la i le faigofie, pe 9 ea na fono faavae tuufaatasi ai. Ioe. E le gata la o le faigofie ona o lea ua togitogi faamataia i le faaaogaina o le $2 miliona lea e te saunoa mai ai i tatou fono faavae, a o lea foi ua latou faia se galuega tele e fai ai taalolo e faamanatu ai tu maualuga a Samoa. A o fea e fai ai taalolo? E fai i Tiafau, ese le matagofie. Ou te le iloa pe i ai se isi malae e sili atu e atoa ai Samoa i lo le malae lea. O le mafuaaga lena, o le mafuaaga lena lea ua e taua le $2 miliona, faatinoina lena $2 miliona, ma o lea foi e faatino ai ma tatou taalolo, aua o le vaega mo Samoa atoa, e lauiloa ai Samoa i le lalolagi i ana tu ma ana aga. $2 miliona lea ua fuafuaina e amata i le tausaga fou 26/27, lona uiga e amata ona ave i totonu ia pepa fono faavae taitasi aua le $1.8 miliona lea e i ai nei, tatau ona tapena uma atu i le masina nei, le masina fou o Iuni, uma ai laia o lenei tausaga faaletupe ina ia faatino ai le $2 miliona e amata atu ia Iulai ia seia oo foi ia Iuni o le tausaga fou. O le tele o atinae fou ua fai, vagana lava itumalo e le o pulea e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia la la e paulia te isi a latou vaega fai. O lona uiga, o i ina foi e atagia atu ai, pei e foliga e le o naunau latou e faamaopoopo-ia lelei le atunuu, a o pitonuu uma lea e tulai mai ai sui o tatou, ia, e tou te silasila i ai i tulaga atinae o aiga taitasi, o nuu taitasi, itumalo taitasi, ia aemaise le tagata lava ia ma lana ia fuafuaga tauave mo ona itumalo. $2 miliona, ua o se faamama-avega e matua ofo ai ia le United Nations Organization, e ofo ai le World Bank, e ofo ai foi le Asia Development Bank, ona o le atunuu muamua lea ua latou faia se mea faapea. O le faasalafa o le tamaoaiga ae ave i ona tagata e lufilufi lima lelei vaega ia. Ia ma o le tala atu lea lau susuga Tuilaepa. Faafetai tele. E faia foi e le Atua se isi ta taimi, ae fai alofa atu lava i avanoa o lena e te le i malolo. A o lea ua te iloa ua faasolo i uta le 6 o le vaveao, ia ae o lena e i ai fuafuaga o le aso ia ma lau fonotaga e faia i le Aso Sa. O le mea lea, tuu nisi fesili. Samoa faafogafoga, onosai mai lo outou fia faalogologo i nisi a tatou information e fai aso le Alii. Ia ae fai alofa i lana auauna, fai alofa i le uso, fai alofa i le Afioga i le Minisita ia e utiuti lava le taimi malolo. Manuia tele le feagai ai ma le valaauina lau Afioga i le Minisita. Ou te manatu o lena e te lua faimalaga faatasi e le gata o lau CEO ia ma nisi o ofisa, ia a o lo o lua faatasi foi ma le tina ma le faletua e vaaia laei ma tulaga uma faapena. Agalelei le Atua. Faafetai. Le isi Minisita foliga talavou ua fofoga, a ua loa le soifua o le tausaga. O uiga na o tala o faamanuiaga na a le Atua. Ioe, i lou soifua. E le selu atu, a o le agaga fiafia ma le agaga e titie ae i le loto, ia o le faaaogaina o outou afioga e le Atua i le feau ma le galuega. Ia manatu, ia, aumaia se saunoaga mulimuli ma ta faatofa ai, ia avatu le avanoa ia lava le malologa ma le faaaloalo. Avea lenei itula Tuilaepa ma le faafofoga mau a Samoa, se i avatu lava le faamanuiaga lenei mo le Fonousu a le tatou Ekalesia Aoao o le EFKS, lea na amata i le Aso Sa na mavae. Na ou alu asi ia si a matou usugafono ou te le i sau, asi lava le po lena o le Aso Sa matou omai i le Aso Gafua, ona e manatua foi o fonotaga uma ia e pei lava o le Failautusi ma lona soa matou te o e momoli le meaalofa i fonotaga a le Metotisi ma fonotaga foi i Malua. Ia lea ua uma foi ona tapena e le Afioga i le Palemia nisi e o e faaoo i ai le tatou meaalofa mo nanei, ia ina ia avatu foi le tatou sao o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ese mai le sao o le Malo e pei ona masani ai. Ia, ia manuia tele la outou fonotaga, agalelei le Atua puipui, ma e tatou te talitonu o maluapapa ia o le malae o tofiga mai le lagi, ia ma o lo o ofaga i ai agelu e puipui ma laveai ia le au usugafono uma, aemaise i le fono toeaina mo le faafoeina o mataupu ogaoga le manuia o le Ekalesia Aoao. Samoa, fea lava le itulagi o lo o e maua mai ai lenei faasalalauga, ou te alofa tele atu, manuia lau tapuaiga, faafetai ia outou talosaga ua manuia ai le faigamalo. O le talitonu lava le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, a na le seanoa le Atua e le manuia lenei tulai mai o le faigamalo, ona o lau tatalo ma lau mau tapuaiga ua manuia ai le taumafaiga. Ia, o le a foi se upu laavale i lau faafofogaaga i lenei itula, matou faamalulu atu, suasua atu vai malu i puega, o tou tautai e se lana atu ia ma le moomooga, ina ia avea i matou ma outou auauna i so o se vaega matou te tautua ai. O a foi se fuafuaga le auau o lo o i ai le Matagaluega o Soifua Maloloina i lenei vaitau, matou te tatalo atu onosai, tatou galulue faatasi. Mai lenei 5 tausaga o lo o alo atu ai le foe, faamoemoe o le a pae i se paega lelei, i se taunuuga lelei, pe a o le iuma lenei paeaiga. Ia, o le matou tala lea, faafetai Tuilaepa, faamanuia le Atua i lou mataala, faamanuia le Atua i lou soifua tautua, le soifua faataulagaofo, ina ia manuia Samoa. Samoa e, ia manuia teleina lenei itula. Soifua ma ia manuia. Faafetai tele. Honorable, lau Afioga i le Minisita, ua se pese logomalie lou siufofoga o manatu ma ou lagona saati i le faafofoga a le atunuu. E momoli tele atu le agaga faafetai, saga faatumu e le Atua le utu. O lea faatoa foufou lo tatou sa e ulufale atu i lenei 5 tausaga o le a faamalumalu mai. Manuia tele le gata i lau Afioga i le Minisita, o le Afioga i le Taitai o le atunuu, outou uma le Kapeneta, ia aua ia le tatou te faapopoleina i le o lo o lamalama mai. Pau lava lea, ia fai outou faiva, ia faia outou ma fomai o le tamaoaiga o Samoa, ia aua lava le tautuaina o ona tagata. Alofa tele atu le aumalaga, ia aemaise lou faletua o lo outou malaga. Manuia outou faiva, manuia le tapenaga mo le aso a taeao, tatou e feiloai. Alofa tele atu. Soifua ia. Soifua. Soifua. Ia, Samoa o lena ua outou faafofoga. Ioe. Se e sili, e sili, e sili faigata o ia mea, ia, o lea na ma talanoa muamua ma talanoa i Samoa. Lea ua ma talanoa nei, o lea talanoa i Geneva. Te te mafaufau ai le mea o le tagata e mou, o le tagata e na talanoa nei o talanoa i le isi pito o le lalolagi. Ia lea ua faitau atu 9 itula e eseese ai Geneva ma California i Amerika. 9 hours. Ia pei o le mea lena e tele ai ni au fesili na tau tapena, ia ae fai lava ma le ava, e fai lava ma le, ioe, e fai e manatu foi. Faafetai i le tali mai lau faatalauula. Foi o avanoa le maua avanoa nei. Ia aemaise o lea i luga o tiute ma faiva faale-Malo. A o lea lava ua i ai le manatu ma le lagona, ia se i tali le manao. Manao ai, o oe lea e te faafogafoga mai. O le mea lea, o a ni mea ua outou maua i lenei aso, o a sa outou faafofoga mai i le auauna a le atunuu, ia o lena, tatou viia ma faafetaia le Atua i avanoa ua faaaogaina ai foi le soifua o i latou e ui lava ina faifai atu ia le opposition ma i latou foi latou te le o agaia le Malo, a o lo o latou taumafai e tetee. E ese le mea tau o le agai, ese le mea tau o le tetee, ese le mea tau o le taufaaleaga, ese le mea. Ioe, o mea uma ia o lea ua tatou fai, e ui ina ua tau eeva o tagutu e talanoa i ia upu. Ioe. Ae o le mea manino a Samoa, e le sese le tala lea e fai atu. O faafia na laulau valea, faafia na laulau le le iloa se mea, faafia ona laulau, ioe. E le o le mea ea lena lea tatou te fai atu ai. Ae le mafai ona tatou o ese ma le sao o le tusi. O le a le tala a le tusi? E faia e le Atua, e aumai e le Atua tama valevale latou te a, latou te fai ma faleaoga i le au atamamai ma le au poto. Ioe, e le faapea la o le tama valevale ona e leai. I le, ne i te i ua tauvaleina uma i latou uma, atamamai, poto, fai faailoga. E leaga e ese le mea e tau o le poto ma le loto eleelea. Ioe. E tasi lea Minisita, tasi lea sui loto maulalo. Ioe. O si au uo. Ioe. E le o se tagata, ioe, teleai ona lagona ma ona manatu. A o le tagata faaaogaina e le Atua. Manatu, Samoa ua lava foi ma lau tautua mo oe i lenei afiafi. Manatu o le sa, o le sa paia o le Atua le aso, i nisi vaega o le lalolagi, i ai le talitonuga, o lau outou auauna masani Tuilaepa, faafetai. O si ua tatou toe feiloai i le aso Gafua. Le isi tatou polokalame taeao, se se ou alu ita le lotu. Na outou o outou le lotu. E se ou alu au taeao i le lotu. Ioe. Malolo le tatou tautua taeao ma le auaunaga taeao, tatou feiloai i le aso Gafua, ia ma toe faagasolo ai foi le tatou polokalame i lena vaiaso. Pau o le mea moomia, aumaia e le Atua le soifua laulelei ia te oe, o uo ma paaga o lo o faafogafoga mai. Aumai foi le ola ma le malosi ia te au e mafai ai ona faaauauina a tatou polokalame i aso taitasi o le vaiaso. O le atunuu e ma paaga le tatou polokalame le siufofoga o le taeao fou i lalo o le lana polokalame masani o le lupe faalele. Manuia tele outou faiva Samoa. Ia, pei ona toe paia atu i Samoa i le usugafono a le EFKS Aoao, faamanuia le Atua i le usugafono a le au toeaiina faatonu, toeaiina o faifeau ma faletua, tiakono ma aoao, latou uma, faamanuia se taimi o le vaiaso fou, toe taliu mai i fanua le au usufono, feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Fata too oe le uso, ta toe feiloai i se taimi o le vaiaso fou mo le taimi nei. Ia soifua ia ma ia manuia, manuia le Aso Sa ma toega o totoe. Soifua ia ma ia manuia.